Silav û rêz temaşevanên TRT Kurdiyê û kesên ku niha li ber ekranên TRT Kurdiyê ne li ber bernameya dema fitarê li me temaşe dikin û hûn bi xêr hatine ser çavê min ser serê min re hatine di nav xêr û bereketê de hûn hatine înşallah. Îro malûm e em gihîştin roja şazdeyan. Erê erê 16 ro me li pey xwe hişt. 14 rojê ku maye divê meriv di nav xêr û bereketa Remezanê de derbas bike. Hêvî û daxwazên min bi rastî ev in. Nizanim gelo we vê 16 rojê we çawa derbas kir? Di nav bereketê de, di nav îbadetê de, di nav zikrê de, di nav nimêjê de, di nav xwendina Qur'anê de ew kesê ku wisa kiribe Rebê alemê wê bike nisîbê me jî înşallah. Lê ew kesên ku di nav wisa sistahî de vê rojiya xwe derbas kirine hêja 14 roj ji bo we ji bo me jî maye. Vê 14 rojê di nav xêr û bereketê de di nav qedrê rojê meriv zan be divê meriv wisa derbas bike. Wisa her wiha vî 14 rojê xwe jî wisa emel bike. Tabii îro em ê mijareke gelkî xweş xeber din. Îro em ê Qur'anê xeber din. Fezîleta Qur'anê, famkirina Qur'anê, bêka çi mesajan dide meriva. Gencê me niha ew ê çawa jê fam bikin? Divê ji Qur'anê çawa fam bikin? Em ê îro van yekan xeber din. Ehlaqa Qur'anê xeber din. Tabii gencê me malum e ji Qur'anê piçek wek bêjin dixwînin elhamdülillah. Famkirina wê tetbîqkirina ku di nava jiyana ya normal de ew ê çawa bibe? Îro me yek li gel Seyda û Meleyekê gelekî hêja ku li Diyarbekir heqeten müderrisekî gelekî hêja ye. Zahid Ezgîn îro me li gel wî bi hevdû re vê mijarê xeber din. Tam ser vê mijarê tetbîqkirina, famkirina Qur'anê ya rojiyê wek meseleyeke gelekî xweş kete bîra min. Rojekî du heb qiral hene. Evan her du qirala şer nakin. Şerê wan ew e ji hevdu re pirsa dipirsin. Evîna qiral pirsekî jê dipirse, qiralê dinê dixe nava zehmetiyê wî dixe nav zor durumê. Ew jî heta ku bersiv dide wisa wisa karê wan şerê wan pirsdayîn e, mamika ji hevdu dipirsin. Rojekî qiral di qiralê yê li hemberî wî ew ê jê re pirsekî ê bipirse dixwaze wî têxe rewşeke xirab gazê wezîrê xwe dike jê re dibêje ku tê sê heb peykela heykel tê sê heb heykela çê bikî lê divê van her sê heykelan ferqiyeteke wan tine be her tiştê wan eynî be her tişt tenê tiştek dibêje divê ferqe be di guhê wî de dibêje dibêje bira yek ji yê her du kendinê bi qîmettir bibe, bi degertir bibe dibêje. Wezîr her sêka çê dike, di rojbûna qiralê din de dişîne jê re. Dişîne jê re, di nav mektûbê de dinivîsîne ku ev her sê peykel eynî ne, li yek ji wan her du kê din bi qîmettir e. Qiral lê dine datîne ser teraziyê eynî ne. Ê vîna dipîve eynî ye, dora wî dipîve eynî ye, her tiştî dipîve vir de ha vir de roj ser derbas be kir nake dernaxe. Tabî gundî û ê ku ehwalê ê ku li derdora qiral in gelê qiral ew jî dikenê dibêje karî bine hê qiral bersiv nedaye filan bivan wisa dibêjin. Qiral gazî wezîrê xwe dike dibêje zû divê em vê yekê çareser bikin ka çi ye kîje ji ê dinê bi qîmettir e. Her sê eynî ne ji dervahî de. Wezîr dibêje qiralê min berê te derwîşekî alimekî te wî ji bo ilmî wî te avêtibû hepsê wala hebe tune be bersiva te bide ew e. Bijar wî bînin, zû wî bînin, wî ji derdixin tînin cem qiral dibêje ka evan her sê peykela her sê weke hevdû ne lê yek ji yekê din qîmettir e. Ev Mabûn û nemabûnê ye yanî wê bersiv bide ew ê bi rê ve biçe qiraltiya wî dewam bike heke bersiv nede ew ê qiraltiya wî têk biçe şerekî wisa ye. Derwîş alim radike sa darikekî sa weke têlekî em bêjin radike di guhê peykel de têdixê di devî wî de derdikeve. Radike têleka dinê radike peykelê dinê di guhê din de têdixê Guhê din de derdikeve. Ê pêşî di guhê de xistibû dev de derketibû. Ê dinê di guhê de xistê guhê din de derket. Radike têla dinê, radike peykelê dinê tê dixê guhê wî de dixe sikê guhê wî di vir de, di qelbê wî de wisa wisa bilind dibe. Dibêje qiralê min ê ku bi deger, ê ku bi qîmet ev e. Çawa dibêje? Dibêje ev peykel gotinek ji guhê wî de dikeve. Ji devî wî derdikeve. Nasekine yanî wek bêje hesûdiyê dike, dedîqodiyê dike, xeybetê dike. Berada ye. Ê dinê dibêje gotin di vir de dikeve, di vir de dertê. Ew jî heman tişt e. Tiştekî ku meriv nesîhetekî, şîretekî meriv ji yekî bike divê di vî guhê de bikeve, di vî guhê de dernê. Lê yê dinê dibêje ew gotin di vir de dikeve, li qelbê wî tesîr dike. Ev ê ku bi deger û ê ku bi qîmet ev e dibêje. Heke Remezan jî em ji me re tiştekî dibêje, ji guhê me re jî tiştekî dibêje. Dibêje ku heke tê Remezanê, heke tu vê meha muşerref, vê îbadetê ya ya ku vê mehê de tê kirinê, heke li qelbê te tesîr bike, wellahî dibêje te ji însanê dinê bi qîmettir bî. Ca hêvî û daxwaza me û gotinê me, axaftina me, muhebbet û sohbeta me jî li gel vê yekê ye. Însanekî ku gotina me li qelbî wî tesîr bike. Kerem kin, dema fitarê dest pê kir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها. فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش من حول العرش يسبحون. يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم يا مجيد يا الله يا فرد يا الله يا ميت يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا محمود يا الله يا علي يا الله يا غني يا الله شافي يا الله يا شافي يا الله شافي يا الله يا شافي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله يا هادي يا الله يا كافي يا الله يا معافي يا الله يا باقي يا الله Silav û rêz temaşevanê hêja dîsa û bi xêr hatin ser çavê min ser serê min re hatine bernameya xêr û bereketê bernameya sohbet û muhebbetê hêviya me ew e û em di wê baweriyê de ne ku heta dema fitara Rihayê em ê li vê derê sohbetê muhebbetê eşqê li vê derê em ê bi hevdu re bilind bikin û bi hevdu re parve bikin bi saya we bi xêra we ew kesên ku niha li min temaşe dikin ew kesên ku ji dengê min jî digihîje wan li ser radyoya me Kurdî Di derbarê mijara me de ku mijara me îro em ê Qur'ana, fezîleta Qur'ana, ehlaqa Qur'anayê di jiyana xwe de meriv çawa tetbîq bike. Qur'ana pîroz ji me re çi dibêje? Em ê li gel van yekan me xeber din. Bêguman dema ku meriv dibêje Qur'an ji xwe wek bîrekî, wek bahrekî ye ku ne serî ye ne binî ye. Îro heta ji destê me hebe Qur'an çi dibêje? Ehlaqê Qur'anê çi ye? Tetbîqkirina wê çawa ye? Em tetbîq dikin nakin? Gencê me, ciwanê me, ew kesên ku di di rewşa jiyana heyata normal de gelek em bêjin bêşans in, bê tecrübe ne, dibêjin ya karê me li hev nayê. Belkî tişteke be, sebebeke belkî nefamkirina Qur'anê be, belkî ne tetbîqkirina Qur'anê be. Dibe ku em ê van yekan xeber din. Di derbarê mijara me de, di derbarê mijareka din de heke pirseka we hebe, fikr ramanekî we hebe, tiştekî ku hûn bixwazin bêjin li ser riya Facebookê dema fitarê, li ser riya Twitterê jî dema çizgiya binî fitarê hûn dikarin binivîsînin ji birakê xwe re bişînin. Di nav bernameyê de jî ez ê pirsê we ji mêvanê xwe, ji seyda û muderis û alim rûspiyekî herêmê Xwedê jê razî be îro me neşikand Zahîd Ezgîn îro mêvanê min e. Tu bi xêr hatî Seyda min. Lê ji we razî be înşeallah Tu çawa yî, tu baş î, rehet î? Elhamdulillah Xuda başiyê bide, Xuda sihet û afiyetê bide. Amîn înşeallah. Xuda Teala van gotinê te yê xweş bi me bide hezkirinê û bi me bide sehkirinê înşeallah Teala. Ez pir spasiya xwe ji we re dibêjim. Van erdê mibarek, van ciyê mibarek we gazî me kir, em hatin me dît, me we nas kir. Te mekanê me çawa dît? Mekanê we min pir xweş dî înşeallah. Mekanê İbrahim Pêxember. Belê mekanê İbrahim Pêxember. Diyarbekir û Riha, Amed û Riha birane Amed tijî gorê sehabiya, gorê enbiya aye û Riha zî tijî gorê enbiya aye, gorê sehabiya ye, ê ewliya aye. Şêx Heyatê Herranî, İbn Teymiye gelek alim li vir hene. Selamê Xuda li ser Hezretî İbrahîm bin, li ser Hezretî Eyyûb bin. Heta li goranî ehlê kitap Hezretî Yûsuf, Hezretî Yaqûb li vir dera bûne. Hezretî Yûsuf û xewa xwe ya meşhûr li vir dîtiye. Ciyê enbiya aye, ciyê ewliya aye. Evî axa mubarek em daxwaziya me ji lutfa Xuda, ji rehma Xuda dîsa di nav keç û xortê me de exlaqê İbrahîmî, berxwedana İbrahîmî şîn bibe, keç û xortê me bên ser rêza İslamê, ser exlaqê İslamê, li ser qirêjiya ji qirêjiya kufrê, ji qirêjiya fisqê tev paqij bibin, bikevin îklima zikrê, îklima Qur'anê, exlaqê Qur'anê, dîsa. Qenc û baş bibin, berê xwe bidin riya rast, riya sunnetê Pêxember aleyhî selatu weselam. Amîn înşallah. Û daxwaziya Şeyxê Xanîzê bê cî, daxwaziya bîna me ruha Melê Cizîrî, pêhey bikira Elî Herîrî, kêfek me bida Feqîhê Teyran, heta bi ebed bimayê heyran. Allah Allah. Ji bo ku em bizivirin îklima Quranê, ji bo ku em bizivirin exlaqê Quranê, Ji vî qirêjî û gemara kufrê xilas bibin, mejiyê me paqij bibe, bi îmanê bixemile, lazim e em Qur'ana xwe ya pîroz mîna ku we kerem kir, em nas bikin, em di nefsa xwe de û di malbata xwe de û di der û dorê xwe de em viya tetbîq bikin, em viya şîn bikin, exlaqê Hezretî Îbrahîm di xwe de şîn bikin ku Îro van Nemrût û Nemrûtê esrê li ser singê alema Îslamê girtine, em wan li ser singê alema Îslamê û li ser zêhna cihana wan bixewirînin, dîsa Nemrûta ji alema Îslamê dûr bikin bi rûh û bereketa vî mekanê û bi rûh û bereketa Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam. Amîn înşallah. Seydê em te tişek nehêş xwe. Belê. Program qediye temaşevanê ji em her. Belê. Xwedê ji te razî be Seydayê min. Malum e. Tatbîqkirina Quranê ji xwe mesela me ev e. Belê. Dawa giran ev e. Yani dawa me ew e ku tetbîqkirin. Belê. Fahmkirin. Belê. Ehlaqa Quranê çi ye? Di nav heyatê de yani di nav heyat tetbîqkirina wê çawa ye? Di nav rojane de yani em bêjin günlük yani. Belê. Çi ye? Ji xwe ya rast ez bawer im. Belê. Vê pirsgirêkê em hel bikin. Ez ez bawer im her hel dibe. Her tişt hel dibe ya. Ez bawer im her tiştê me jî hel bibe. Malum e seydayê min. Belê. Em gihîştin roja 16. Belê. Wallahi cana ez dest pê dikim, dest Belê. programê dikim, ez dicim Allah ev îro em ketine çenda. Belê. Maşallah. Belê. Ro wek avê diherike. Belê. Heyata me jî wek aynî weka avê ji ber piyê merva dişamite. Belê. 16 rojê me xilas bûn. Belê. Ew kesên ku îbadet kirin, Belê. di nav hesenatê de, di nav Belê. muqabeleyan de, Belê. îbadetê mêjê. Belê. Şikir ji Xwedê re ew kesên ku vê rê de Wan 16 rozê xwe derbas kirin. Belê. 14 rojê me man seydayê min. Ka nesiheteke bi ser piçûk ji me re bike ya. Belê. Em çawa derbas bikin van rojê xwe? Niha rojî ne birçî bûne. Rojî îbadet e. Tamamê îbadeta esasê wan, bingeha wan bîrhanîna Xweda ye. Eqîmîs salate lî zikrî. Li mêj bikin ji bo ku win min bîrin bîra xwe. Fezkurûnî ezkurkum ayetê kerîme ye. Ji bo ku rojî îbadet e, eynî hec çewa ye, limêj çewa ye, zekat çewa ye, rojî zî îbadetekî ku meriv serê xwe ji Xweda re ditewîne, nefsa xwe ji Xweda re mutî dike. Pêxember eleyhîsselatu weselam ji herbekî ziviriye, gotiye em ana ji cîhada piçûk dizivirin cîhada mezin. Gotine ya Resûlallah cîhada mezin çi ye? Gotiye cîhada mezin cîhada bi nefsê re ye. Belê. Ez dixwazim ji temaşevanê me, ji keç û xortê me di vî 14 rojê paşî de ev ya rûmeta wî zanibin, bi îbadetê derbas bikin. Rojî wisa zanibin ku dûrbûna ji xwarinê tenê nîne. Bi çavê xwe rojî bigirin, çavgirtina rojî çawa ye? Çavê xwe ji heramê mihafeze bike. Guhê xwe rojî bigirin, guhê xwe ji heramê mihafeze bikin. Devê xwe jê bigirin. Devê xwe rojî bigirin, dev mescida însana ye, mizgefta wicûdê ye. Ziman mihraba wicûdê ye. Rojî paqijbûna dev e, lazim e zimanê xwe, devê xwe ji gotina, ji gotinê neqenc mihafeze bikin. Xweda bînin bîra xwe, wexta xwe, zemanê xwe bi miqabela, bi îbadetê, bîlxase bi terawîha, bi limêja qeza, Men same îmanen we îhtîsaben ğufira lehu ma teqeddeme Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye, ulema gotiye îhtîsab limêja terawîha ye. Belê. Rojiya xwe bigirin, Xweda bîrin bîra xwe, xwe ji cihê heram mihafeze bikin. Zemanê xwe yê rojiyê di qehwa de derbas nekin, li ser leystika derbas nekin. Xuda bînin bîra xwe, bi temamê ezayê xwe, bi temamê wicûda xwe, berê xwe bidin Xwedayê xwe, bi ker û evî qalibê gewherî bide wî Xwedayê ku ew çêkirî. Qelbê xwe bike mîna rojê û bide wî Xwedayê ku fiyûzat bi ser da werin, warîdat bi ser da werin, rehma Xwedê bi ser da were, belkî Xweda Teala, Xweda Teala me ji vî halê neqenc xilas bike. Xweda Teala dibêje, Inne hedîsê şerîf e, Innellahe la yeqbelu duae an qelbin sahin. Xweda Teala ji qelbê xafil îbadetê qebûl nake. Şiyarî şiyarî bidine xwe, Xweda bînin bîra xwe we ji serê sibê heta êvarê bira Xweda di bîra we de be, zemanê xwe bi zikr û îbadetê û bi miqabelê derbas bikin, Xweda Teala rojiya keç û xortê me meqbûl bike, qebûl bike înşallah. Amîn înşallah. Seydayê min di nav vê sohbetê de min tiştekî ji te girt. Belê. Di nav vê nesîhetê de. Belê. Ji xwe muhîm ew e ku tiştekî meriv bikire. Belê. Meriv li qelbê xwe nazil bike. Belê. Bila tesîr bike. Belê. Ew e ku rojî girtin. Belê. Bi îbadetê. Belê. Di nav îbadetê de divê meriv bike. Belê. Her wiha rojî ji xwe îbadet e. Belê. Lê ne ew e ku maneya birçîbûnê tenê ye. Wek te got hêje em ji çavê xwe, ji devê xwe, ji guhê xwe, dest û piyê xwe meriv xwe ji xirabiyê meriv dûr bike. Têdê mala te ava be, Xwedê ji te razî be. Xweda ji me teva razî be. Hinek cara gotinek berdêla hemû pirtûk û kîtaba ye. Berdêl e yanî ya. Li ser vê meselê heqeten weke wisa gelekî xweş e wek Hîkayeyek wek menqibeyek em bêjin wek çîrokekê ye. Rojekî yekî axtiyar. Belê. Ya rast vêna min ji devê yekî jî bihîst. Belê. Jin û mêrê hevdû ne. Belê. Hê genc in. Jin û mêrê hevdû ne. Dibêj zilam ew ê here eskeriyê. Belê. Ew ê here eskeriyê ji xanima xwe re dibêje Bije xanim ez ê herim eskeriyê ez ê ji te re mektûbekê ez ê bişînim. Ez ê mektûba bişînim lê malûm e eyb e şerm e. Ez mektûb xisûsiyê nikarim li ser navê te bişînim. Belê. Ez ê bişînim di dawiya mektûbê de ez ê sê nuxte deynim. Belê. Sê nuxte. Belê. Tu zanibî ku wan sê nuxteyan ji bo te ne. Belê. Binê. Belê. Diçe eskeriyê mektûba pêşî dinivîsîne. Belê. İşte dayo, bavo tu çawanî filan bêvan ez baş im hal û meselem ev e ev e ev e ev e ev e ev e ev e. Di sonê de sê nuqte de tîne. Belê. Wê mektûbê dişîne. Belê. Tabii pêşî mektûb ji dê re Belê. gîje destê bav. Belê. Bav dixwîne û dixwîne rojek diro destî de dimîne. Belê. Rojek diro dikeve destê dayikê ew jî hembêza xwe dibe şêre. Belê. Ew jî bîn dike. Herî dawî tê cem xanima wî. Xanima wî jî hema dizivirîne herî dawî sê nuqte en sonê Di sê noqta dibîne. Dibêje ku wîne axtiyar ji min re eyn wisa got. Got hinek caran Belê. sê noqte Belê. berdêla mektûba teva ye. Belê. Hinek caran sê noqte berdêla kitêba teva ye. Belê. Hinek caran nesîhetek Belê. berdêla emrekî meriva ye. Belê. Ca Xwedê pêxember ji te razî be Xweda ji me Seydayê min. teva razî Mala be. te ava be. Ca Belê. Seydayê min. Belê. Malûm e em behsa behrekî, denizekî dikin Belê. ku Di wê Belê. behrê, wê denîzê Rebbê alemê haniye pêşiya me. Belê. Ya rast ez cana dibêjim, ez dibêjim ins- Quran ji bo însanê ku ku xwediyê Belê. teqwa, xwediyê Belê. mut- bibe mutteqîn, Belê. însanekî baş, in- Belê. mirovekî baş hatiye. Belê. Ji bo ku em rê û rêbaza xwe Belê. ser vê dinyayê bikin. Belê. Di gencê me niha çawa dibînê Seyda min? Belê. Li gor Quranê, li gor ehlaqa Quranê ya jî ez sab Belê. ez vê pirsê wisa bêjim. Belê. Ehlaqa Quranê çi ye? Belê. Mesajên Quranê çi ne? Belê. Û em çi fam dikin? Belê. Niha însan wekî dendikekî tuxumê ye. Dendika tuxumê heta nekeve binê erdê, heta av nexwe, heta tavê nexwe geş nabe, şîn nabe, fêkî nagire. Însan muhtacê îman û emelê salih e. Îman û emelê salih. Emelê salih. Û îman û emelê salih wextê gîşte hev fêkî digire. Ew fêkî zî exlaqê qenc e. Îro perwerdekarê îro Temamê îmkanatê teknolojiyê serf dikin. Temamê quwe quweyê xwe yê îlmî serf dikin, feqet nikarin exlaqê însana biguherînin. Belê. Feqet îslamê exlaqê însana guherandiye. Belê. Fuzûlî wextê Leyla û Mecnûnê dinivsîne. Di miqedîma wî de, serê wî de dibêje ku zimanê tirkî zimanekî hişk e, zimanekî mîna istirî ye, feqet ez ê ji istiriya gula derxim. Allah. Îslamê wan erebê ku ew qasa bi adetê xwe bi pûtava girêdayî bûne, ji wan istiriya van gulê Mihemedî derxistiye, Muaz îbn Cebel derxistiye, Mus'ab îbn Umeyr derxistiye, Ebû Ubeyde bîn Cerrah derxistiye. Rojkî Hezretî Umer ji sehabiya re dibêje, Dibê Xuda we mixeyer bike, bêje win çi dixwazin ji min bixwazin, win ê çi bixwazin? Dibên wela em ê bêjin ya Rabbî mal bide me em di riya te de serf bikin. Hezretî Umer dibê ez viya naxwazim. Ez ê bêjim ya Rabbî tu însanê mîna Muaz îbn Cebel, mîna Ebû Ubeyde bîn Cerrah, mîna Se'd bîn Ebî Weqas, mîna Mus'ab bîn Umeyr bidî me ku ez navê te bi vana li temamê dinyayê bela kim. Însan wextê ku tê vî dinyayê tek sermayê wî qabiliyetê wî ye. Ev qabiliyet pişkaftina vî qabiliyetê bi îman û bi emelê salih e. Eger îzna we hebe ez dixwazim di serê tefsîrê de ji vir ji vêya çend rêza bixwînim. Ustad Bediuzzeman miqeddîma Îşaretül Îcazê de ewa bi kurtayî ez ê hinkî bixwînim. Welemma kane benû Ademe kerekbin ve qafiletin. Benî Adem mîna qafîlekî bûye ji tinebûnê tê wicûdê. Tê wicûdê. Muteselsîleten rahîdeten min ewdîyetil madî ji ma zemanê bûhûrî tê û berê xwe dide îstîqbalê. Û ku tê keennehu erselet hukûmetel xîlqetî fennel hîkmetî. Wextê ku însan pê li vî dinyayê dike, mexlûqatê dinê dibe vana kî ne dibe, vana ji ku hatin? Hele herin ji wan bipirsin. Seydem ev kitaba ku tu dixwînî çi ye? Îşaretul Îcaz e. Çi ye ew Îşaretul Tefsîr e. Îcaz? Tefsîra Qur'anê. Tefsîra Qur'anê ye. Tamam. Belê miqeddîma wî ye. Belê. Tişkî e, bi, bi mijara me ve eleqedar e, têkiliya wî heye. Belê. Tên ya benî Adem dibêje. Mîn eyne îla eyne. Hûn ji ku tên ku da diçin? Belê. Ma tasneûne, îşê we li vî karê we li vî dinyayê çi ye? Men sultanûkum, reîsê we kî ye? Men xetîbûkum, gotoxê we kî ye? Di esna vî ewkê de îsqame min beynî benî Ademe ke emsalihîl emasîlî minel rusulî ulil ezaîmî seyyidû new'il beşerî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Di nava vî xelqê de radibe Radibe ve qale bi lisanil Qur'anî, zimanê Qur'anê dibêje, Eyyuhel hikmet, nehnu meaşirel mewcudat, em hinek mexlûqê Xuda ne. Necî'u barizîne min zulumatil edem bi qudretî sultanil ezel. Em ji tinebûnê Xuda Teala meşiyandiye vî kaînata hanê. Îla diyail wucud ve nehnu meaşire benî Adem bu'isna bi sifetil me'muriyetî. Em beredayî ninin li vir dera. Em yanî serberday ninin. Em me'mûr in hatine li vir dera. Wezîfê me hene. Ji bo tiştekê em hatine. Mimtazîne min beynî îxwanine el mewcûdatî bi hemlîl emanetî. Xuda me şiyandiye vî kaînatê, emanetek daye ser milê me, emanet. Seydem, tam ez li vir de ez ê tiştekê bêjim. Belê. Te got emanet. Belê. Ana her tişt emanetek e. Belê. Mesela em bi xwe emanetek in, zariyê me emanet in, tê bav, em însan, mexlûqat emanet e. Belê. Vî emanetê Rebê Alemê çi emir dike? Belê. Yanî çawa meriv muhafeze bike vî emanetê Belê. di riya Xwedê de? Belê. Te dî Quranê Kerîm e dibê me emanetê Înna eradna el-emanete ale's-semawati wel-erd dibê me da ser asîmana û ser erdê helnegirtin, însan got ez heldigirim. Xuda Teala di sûrê Mu'mînîn de wesfê mu'mina dike, Xusûsiyetê wan dibêje yek jê wellezîne li emanatihim we ahdihim raûn. Beden emanet e, çav emanet e, dest emanet e, guh emanet e. Vana tev Xuda Teala daye însan ji bo ku di emrê wî de bixebitîne. Tarîfa şukrê dipirsin, tarîfa şukrê en xweş Şêx Îbrahîmê Edhem dike. Dibê şukur ev e ku tu emanetê di guneha de îstîmal nekî. Nîmetê di heramiyê de îstîmal nekî. Şukurê viya ev e. Çi xweş gotiye. Belê. Seydem ka tu sed karî bêjî şukur. Şukur ev e ku Xuda İbrahim Ethem gotiye vîna. Xuda İbrahimê Ethem dibêje heft salî ye. Wextê vî tarîfê dike heft salî ye. Dibê şukur ev e ev nîmetê ku Xuda da te tu di heramiyê de bi kar neynî. Belê. Tev emanet in. Tev emanet in. Ez viya biqedînim em ê hinkî li ser viya bisekinin. Belê dibê emanet Xuda daye ser milê me, em xelîfeyê Xuda Teala ne, em hatine li vir dera we nehnu ala cena'i sefer yan li zehmatine em li dinyayê rêwî ne. Belê. Em rêwî ne min terîqil heşrî ila seadetil ebediyetî. Xuda Teala me di dinyayê de, di heşrê de berê me li seadeta ebediye li cennetê ye. Belê. We tenmiyetil îstî'dadatî letî hiye re'su malina. Xuda Teala me şiyandiye sermiyanê me ev qabiliyetê me ne. Qabiliyetê me ne. Evî qabiliyetê hanê bi îman û emelê salih em hatine ku wan bipişkêfin pêş da bibin. Seyda em te got îmanê emelê salih. Belê. Çika çek herî vê vekê ji Belê. Çi emelê salih? Emelê salih Xuda Teala di Qur'ana pîroz da û Pêxember aleyhissalatu vesselam di sunnetê seniye da emelê salih îzah kiriye. Emelê salih ev e tiştê ku qencî be tev emelê salih in. Tiştê ku xirabî be tev emelê xeyrê salih in. Heta Hezretî Nuh ji bo ewladê xwe re dibe wasîtek Xuda wî efû bike, Xuda Teala dibêje innehu amelun xeyru salihîn. Emelekî ne salih e. Emelê salih li mêj û rojî û îbadet bi tenê nîne. Emelê salih avekî tu bidî heywanekî ew zî emelê salih e. Di hedîsa şerîf de derbas dibe. Xuda jinekî fahîşe av daye kûçikekî ji bo xatirê wî wî efû kiriye. Seydayê min, tam ez vir de ez ê vê pirsê ca ji te bikim. Belê. Heqeten vê pirsê muhîm e. Tam ser vê meseleyê ez ê bipirsim. Belê. Yanî kesekî ku wê jinika ku di karê ne baş de, di riya ne baş de Belê. emrê xwe derbas dike. Belê. Û tasek av dide wî kûçikê wî seyî. Belê. Rebê alemê ji bo wî kûçikî wî seyî. Belê. Wê efû dike wê dixe cinnetê. Belê. Wê çaxê ca pirseka din dikeve şê min. Belê. Divê ez vê ji te bipirsim Seyda. Belê, belê. Lê di bersiva wê em ê piştê muzîkê, piştê îlahiyê em ê li te godarî bikin. Belê. Wê çaxê kesekî ku di nav ilmê de be, Belê. kesekî ku di nav îbadetê, di nav taetê de emrê xwe hemî derbas kiribe. Belê. Yek xetayek bike, Belê. Rebê alemê îhtîmal e ku di wî xetayê de jî Belê. ji bo wî xetayê wî têxe Belê. cehenimê. Belê. Wê çaxê rê û rêbaza me çawa be, divê rêveçûna me çawa be, divê ölçüya me çi be, mîzana me çi be, ez ê vê pirsê ji te bikim Belê, Seydayê min. belê. Tu tu gotina xwe ji bîra neke. Belê. Koma Mîraç û ne îro. Em- em viya nexedînin. Em ê dest pê bikin Seydayê min. Belê, Wextê peki, me tamam, heye. tamam. Tamam. Teka kerem kin birake ezîzim. We îro atqiya xwe jî xistiye serê xwe ha. Heyla heyla. Ro germ e lo. Teka kerem kin birake ezîzim. Ew halê me zelîlê ye Müslüman Heya nema ew ha nabe Müslüman Em şiyar bin xwe nas bikin Müslüman Bê teqetim medet ya Resulallah Em şiyar bin xwe nas bikin Müslüman Bê teqetim medet ya Resulallah Roja înê rabe were ber waza Nefse xerab dil dikişîne ber ceza Roja înê rabe were ber waza Nefse xerab dil dikişîne ber ceza Ew çi hal e çawa qelbê me reza Taqatim medet ya Resulallah Ew çi hal e çawa qelbê me reza Taqatim medet ya Resulallah Ew halê me zelîlê ye Müslüman Heya nema ew hala me Müslüman Em şiyar bin xwe nas bikin Müslüman Bê taqatim medet ya Resulallah Em şiyar bin xwe nas bikin Müslüman Bê taqatim medet ya Resulallah Pir geriyam ji çavê. Xwestin medet ya Resulallah. Em şiyar bin xwe nas bikin Müslüman. Bê taqatim medet ya Resulallah. Em dibêjin kitaba me Quran e, ku nexînin ji me re nave derman e. Em dibêjin kitaba me Quran e, ku nexînin ji me re nave derman e. Bi Quranê amel nabe ferman e. Bê taqetim medet ya Resulallah. Bi Quranê amel nabe ferman e. Bê taqetim medet ya Resulallah. Ew halê me zelîlê ye Müslüman. Heya nema ew hala be Müslüman. Em şiyar bin xwe nas bikin Müslüman. Bê taqetim medet ya Resulallah. Em şiyar bin xwe nas bikin Müslüman. Bê taqetim medet ya Resulallah. Em şiyar zelîlê ye Müslüman. Heya nema ew hala be Müslüman. Em şiyar bin xwe nas bikin Müslüman. Bê taqetim medet ya Resulallah. Em şiyar bin xwe nas bikin Müslüman. Bê taqetim medet ya Resulallah. Allah Allah. Medet ya Resulallah. Saeta we xweş be. Temaşevanê ja bername me dewam dike li ber gola Xelîl Rehman ka binêrin van dîmena. Allah Allah însan hatine vê derkê û ji bo fitariya xwe vekin. Ya eshabe, alim, însanên qenc û baş meriva dikişînê xwe. Vê mekanê însan li vê derê ne ji bo ku demeka xweş, wextekî xweş derbas bikin heta dema fitarê ye. Ca ku meriv ve însanê baş, meriv li ser vê dinyayê meriv îzekî, tesîrekî, sa çizgiyekî, xetekî meriv bihêle ji meriva ji meriva baştir e ka binêre maşallah. Hewa me jî îro xweş e, sohbeta me jî îro gelekî xweş e. Mêvanekî min gelekî hêja jî li gel min e. Di vê navberê de heke pirsê we di derbarê mijara me de tiştekî ku di derbarê bêjin dîn de eleqeya İslamiyetê, Müslümantiye her çi be. Pirsê we hebin li gel Facebookê û Twitterê dema fitarê binivîsîn û dikarin ji birakê xwe re bişînin. Di nav bernameyê de jî ez ê mesajê we jî bixwînim. Mesajeke gelkî xweş hatiye ez ê wê bixwînim. Bira wî hinek paşiyê re bîne. Ji bo min gelkî xweş e. Ez bawer im wê kêfa we jî were. Seydayê min tam em meseleyekê mabûn. Belê. Jinikeka Belê. ya ku Belê. di karê ne baş da. Belê. Zam ez vîna çawa bin ya. Bijim zina kiriye. Belê belê belê. Belê. Emrê xwe heyata emrê xwe dide vî karî. Belê. Karê ne baş. Belê. Paşkê çe tasek av dide kûçkê Rebbe alemê ji bo xatirê wî kûçkê Belê. wî seyê Belê. Wî efû dike. wê efû dike. Belê. Min bel'eksî wî pirsî bû Belê, işte. Yani belê. kesê ku di navê îbadetê de be. Belê belê. Wê çaxê seydayê min tişek ca pirsek dertê. Belê. Ê Quran rê û rêbaza nîşanê me daye. Belê. Quran gotiye. Belê. Tu vî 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 bikî. Belê. Te tu riya baş diharî. Belê. Heke berdêla wî jî Belê. hediye û diyariya wî jî tiştê başî cinet e. Belê. Tersî wî jî bileksa wî jî ceheneme ye neuzubîllah. Belê. Wê çaxê di vê meselê de meriv çi derdixe? Bira nê wê manê ko yani. Belê. Em ê Maneka di vir din de nê. vî xwe- me- me- mijarê de em ê ayetekî bixwînin û em ê meselê vekin. Belê. Zelal bikin. Belê. Wextê ku însan diçe ce- cehennemê melayket ji wan dipirsin. Ma selekekum fî seqere? Tiştê ku hanî cehennemê çi bû? Hûn çima ketin cehennemê? Qalu lem neku minel musallîn ve lem neku nut'imul miskîn. Got me li mêj nedikirin û me li feqîra xweyîtî nekir. Di vir de mufessîr dibêjin ku di vir de li mêj hiqûqê Xweda temsîl dike. Xweyîkirina feqîra hiqûqê beşer temsîl dike. Însan wextê ku tê dinyayê du hiqûq li ser milê wî ne. Yek hiqûqê îlahî, yek hiqûqê îbad. Wextê hiqûqê îlahî bi cî tîne, feqet rîayeta hiqûqê îbad neke nabe. Ji Pêxember aleyhissalatu selam re dibêjin, mirovek heye ya Resûlallah, îbadet temam e, exlaq tune, dibê ê cehenemê ye. Dibê ya Resûlallah yekî dî heye, ew dibê exlaq temam e, alîkarî û qencî û başî temam e, feqet îbad îbadetê xwe da sist e. Dibê ew ehlê cennetê ye. Ji ber vî qasê hiqûqê îbad. Ji bo ku qîmetlî ye, pir bi rûmet e di Îslamê de, Xweda Teala wî ji nika hanê dide xatirê, xatirê wî xizmeta wî. Rojkî Me'rûfê Kerxî, em ê hîkayekî zî bêjin. Belê. Me'rûfê Kerxî. Kî ye Me'rûfê Kerxî? Şêx Me'rûfê Kerxî yek ji van tesewufa ye. Belê. Yek ji wan heta tedî Melayê Cizîrî meydan jê re dixwîne. Kerixîn em di qiyamê me ji dil perde dirand. Me Arifê weqtê me Me'rûfê bila bêtin ji Kerx. Allah Allah. Bira were dibêje meydan dixwîne. Xodrê meydan Xodrê ewliya di meqamê wan hene. Meqamê cemalî hene, meqamê celalî hene. Di wê de mela ketiye meqamê celalê. Îja Şêx Me'rûfê Kerxî di ber Dîclê de derbas dibe, mêze dike ku qeflekî way li saza dixin û û şerabê dixwin û û şerqê û Tirkiya dibêjin ji xwe re. Belê, bi nava kêfê de ne. Îja ku wî dibînin, dibên kalo ji me re dua bike. Şêx Me'rûfê Kerxî dibê ya Rebbî te vana çawa di vî dinyayê xweş kiriye, dibê tu li wî dinyayê dinê zî wan xweş bikî. Ê dibên kalo te ji me re dua nekir. Te got vana li vir çawa serxweş in li wê zî ewa serxweş bin. Dibê na. Xuda wextê ku ji ebdekî xwe hez ke, xizmetekî wî qebûl bike, carna en xizmetek piçûk erşê ela dihêjîne. En xizmetekî piçûk. Ji ber wî hedîse dibê xêra piçûk nebînin, qenciya piçûk nebînin. Xuda dibê wextê ku bixwaze Axîreta we geş û xweş bike, heramiyê ê bi dilê we reş bike, ê başî û qenciyê bi dilê we şirîn bike, Xweda ê tewbe bavê qelbê we. Ê tabî gotin heye, gava dinê te got gotin heye ku cîhanê dihêjîne. Ev gotina hanê berê wan dide tewbê û tev tewbe dikin. Ji ber vî qasê car heye însanekî xizmeta xwe Îlmê xwe, xebata xwe tev di riya dîn de derbas dike, feqet rîayeta hiqûqek nake, nigê wî dişiqite, Quran a di vir de mesela behsa Şêx Bersîs dike, behsa Bel'em bîn Ba'ûra dike, îsmê Ezem zanbiye. Feqet dişiqitin, wextê dişiqite, dişiqite. Welew şi'na, ayet e, lerefe'nahu biha welakinnehu exlede ilel erdî. Meyla dinyayê kir, Xweda wî şiqitand. Ji ber vî qasê, Car heye xizmetekî piçûk, xebatekî piçûk ema lîllah, bi îxlas, bi teqwa erşê ela dihêjîne, tewbe da vê nesîbê me merva dike nesîbê merva, başî û qencî bi merva şirîn dike. Gotineke Hezretî Elî kete bîra min vir de. Hezretî Elî dibêje ew guneyên ku behsa guneyan dike, xêr û guneyan dike. Ew guneyên ku hûn dibêjin piçûk in dibêje. Yanî mesela Rehet e, kirina wê rehet e. Hezretî Elî dibêje ku ew gunehên ku hûn rehetî dikin gunehên herî mezin e ji bo we. Nebêjin ku mesela em dibêjin ya zinaye û oşte em virre û em kesê kuştine. Dibêje ne ew in. Kesekî ku karibî guneha herî biçûçik ya ku tu dikaribî ew ji herî mezin e ji bo te. Bileksî wî jî tiştekî ku tu bêjî wela vêna piçûk e, xêreke piçûk e tersî. Ew ew xêra mezin e dibêje. Ca seydayê min, malûm e. Belê. Her tiştê me derdikeve Belê. Qur'anê. Belê. Min destpêkê de got, min got Belê. texmîna min de ummeta Îslamê Belê. di nav vê nebaşiyê de, di nav vê dirûma nebaş de em Belê, bêjin. belê. Ji ber ku li Sûriyê, li Belê. Iraqê, Belê. li Hîndistanê, Belê. li Filîstînê, li Belê. Gazeyê. Belê. Yani Misliman di Belê. nav em bêjin zoriyê de ne, Belê. zehmetiyê de ne. Belê. Di nav xwînê de ne. Di nav xwînê de ne. Belê, belê, belê. Seydayê min, Me hinek programa me behsa vê yekê jî kir. Ev acaba sedema wê ew e Rebbê Alemê ku di Quranê de di ayetê xwe de baş vêne nazil kiriye, baş jî gotiye, gotiye û ji ber ku hûn li dû min li dû ayetê min naçin, li gor li gor qaîdeyên Quranê naçin, loma hûn di vî halê de ne. Belê, belê. Em ê çawa jê xilas bibin ji vî halê xwe? Belê. Axlebî jî gencê me Seyda. Belê. Têdî gencê me îndî ez dibînim. Belê. Ku me pêşiya programê me bas kir. Belê. Ataîzm û deîzm û van zam şikên ecêb li dû wan in. Belê. Em ê pêşî gencê xwe çawa ji nav vê agirê derxin ya? Belê. He Seyda. Belê. İnşallah em ê li ser vana Heye wisa tiştekî wisa xweş heye nizanim. Ewa belê rêzekî viya kêm ma ez biqedînim. Pêxember aleyhissalatu selam dibê em benî Adem in. Bi wezîfê emanet li ser milê me ye, em hatine, a ev ya, we ene seyyiduhum, ez reîsê benî Adem im, we xetîbuhum, ez pê gotoxê wan im, feha dûnekum menşûrî, we huwe kelamu zalike sultanil ezel, a îşte Quran way di destê we de ye, yetele'le'u aleyhî sikketul i'caz, binê binêrin li Quranê, Mohra îcazê li serî ye ku ev ya kelamê beşer nîne. Tişt beşer ji ji hanîna wî aciz e. Em hatine. Însan sermiyanê wî tev tek qabiliyetê wî ye, ew zî ancax bi Qur'anê bi Qur'anê neşw û nema dibe, dipişkife. Însan bi du baska tê dinyayê. Lazim e ewil em însan nas bikin. Teşxîs nîvê tedawiyê ye. Însan wextê ku tê dinyayê du baskê wî hene. Baskekî bi jehr e, baskekî bi derman e. Baskê bi jehr nefsa emmare ye. Di însan de kîbir heye, ucub heye, riya heye, tiştê neqenc pir e. Û di baskê dinê de eqil heye, qelb heye. Di îslamê de qelb ciyê tiştê qenc e. Nefis ciyê tiştê xerab e. Îja însan bi eqlê xwe tenê nikare bedena xwe îslah bike, baş bike, qenc bike, wî ji qirêjiya xilas bike. Ev ya şehadetiya viya îro em li medeniyeta Ewropa binêrin. Medeniyeta Ewropa li îlmê de pêş de çi ye? Teknolojiyê de pêş de çi ye? Feqet di exlaqî, di warê exlaqî de pêş de neçiye. Niha em qarnekî bidinê kê, em bêjin ku medeniyeta Ewropa ji Îslamê re, ji însaniyetê re çi haniye? Ev ya em napirsin. Jean Jacques Rousseau dibêje. Jean Jacques Rousseau mutefekkirekî Fransiz e. Medeniyeta Ewropa dibê ji însan re seadetê naniye. Togor şairekî Hindistanê ye. Ew zî eynî tişt dibêje. Yanî medeniyeta Ewropa îro beşeriyetê em di warê exlaqî de binêrin. Ji Iraqê ji şerabê xilas kiriye. Ji pûta xilas kiriye. Ji faîzê xilas kiriye. Ji kuştinê xilas kiriye. Nekiriye. Feqet em li medeniyeta Medînê dinêrin ku biratîkî heqîqî, însaniyetekî heqîqî, malê xwe bi hev re parî kirine, bi temamen ji nexweşiyê nefsê xwe xilas kirine we bûne tam însanekî kamil bûne nimûne ji bo însanê kamil re. Seydayê min. Belê. Însanê kamil. Belê. Em behs dikin. Belê. Cana diya min jî dua dike ji min re dibêje ya kurê min te Xwedê te bike însanekî kamil. Belê. Ya jî ewladekî salih bide te. Belê. Însanê kamil, ewladê salih. Belê. Ehlaqê baş. Belê. Bi me re hene. Belê. Yan em em ehlaqê me ya em, em mesela tana kî re bêjî dibêje ehlaqê te baş e ne baş e bêje ehlaqê baş e. Belê. Xwedî ne ne yani. Belê. Wê çaxê maneya ehlaqa baş, insanê baş, insanê mutefekkir, insanê ku em bêjin xwediyê xwediyê emelekî salih. Belê. Çawa çêdibe? İmamê Şafii dibêje, dibê ku Quran îbaretê ji sûrê esr bûna bes kafî bû. Sûrê esr. Sûrê esr ji hîdayeta beşer re kafî ye. Wel esrî innel însane lefî xusr. Însan di xesarê de ye. Îllellezîne amenû ê ku îman hanîne. We amîlussalîhatî emelê salih kirine. We tewasew bîl heqî tewsiya heqê dikin. We tewasew bîs sebrî wextê ku xizmeta heqê dikin riya heqê bi istirî ye, bi tengasî ye, barê wî giran e. Car heye meriv ji mal dibe, car heye ji can dibe, car heye ji temamê hebûna dibe. Sehabeyê kîram wextê ku hîcret kirine, nizanbûne ê herin ku derê, ê li ku bin, ê li ku xweyî bibin, ê li ku bisitirin. Feqet ji bo vî barê miqedes Quranê dane ser milê xwe, temamê dinyayê pêlê kirine. Însan ji bo ku were vî sewiyê mihtacê xidaa Quranê ye. Muhtacê xidaa Îslamê ye, ji bo ku medeniyeta Ewropa ji xidaa wehyê mehrûm e, seadetê ji beşeriyetê re naniye. Bê bê wehy beşeriyet ne mimkun e riya seadetê bibîne. Însan muhtacê wehya îlahî ye. Ji ber vî qasê di însan de sê quwet hene. Quweyê eqlî ye, quweyê şehewî ye, quweyê xezebî ye. Ev quwa eqil ku bi wehyê Bi wehyê neyê neyê teqwiyekirinê nikare bi şehweta xwe, bi xwezdaxwaziyê xwe, bi xezeba xwe, bi nikare bi hêrsa xwe nikare. Însan terbiya wî, edeba wî mîna ku pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam. Belê pêxember bê dê û bav mezin biye, feqet bi en terbiya qenc mezin biye. Eddebenî Rabbî fe ehsene teedîbî. Însanekî normal de wisa mimkun e Seyda? Ne mimkun e. Ne mimkun e. Însan muhtacê wehyê ye, muhtacê xidaa îlahî ye. Ancax xwe bispêre Xwedayê xwe, ger dê te meqsûdek hebî, lazim divê lê bê bilez. Xasma te me'bûdek hebî daîm di emrê wî bi bes. Daîm di emrê Xuda da be. Mala Xelîlê Sêrtî çi xweş Daîm di emrê Xuda da be. Êdî dixwazî em hinekî derbasê sura bibin. Em ewil ji surê Fatihê da ka Qur'anê ka Qur'anê ev civaka cahilî ev erebê ku bi edetê xwe ra ew qasa esîrê edeta bûne, esîrê şerabê bûne, esîrê qumarê bûne, esîrê pûta bûne, ka Îslamê wan bi çi hawayî îslah kiriye, Pêxember aleyhî selatu we selam di destê wî de bi xeyr ji wehya îlahî tiştek tine bûye. Û meydan ji temamê cîhanê re xwestiye. Heta wextê ku gotiye ku Kîsra ê bibe malê Îslamê, Roma ê bibe malê Îslamê pê heneka kirine. Feqet mudekî hindik da misilmana Îranê fetih kiriye, Romayê fetih kiriye, temamê cîhanê, temamê cîhanê seadeta Quranê, mesajê Quranê, peyamê Quranê bîye temamê ciya We temamê rûyê erdê bi Quranê şa kiriye, bi Quranê şiyar kiriye, bi Quranê zînde kiriye. Belê. Hêjeyê min. Belê. Seydê malum e gotinek heye. Ez bawer im her kes vê gotinê baş zane. Belê. Dibêjin ku Fatiha. Belê. Özeta yani em bêjin kurtasiya Quranê ye. Belê. Ne wisa? Belê. Kurtasiya Quranê. Hatta Maneya Fatîha min meraq kir, min got ka maneya Fatîhayê çi ye? Maneya Fatîhayê yekemîn e yanî bîrîncî yanî yekemîn yanî destpêk. Destpêk e. Destpêk e. Navekî wî din heye lê datînin. Jê re dijin Ümmü Kitap. Belê. Ne wisa? Belê diya kitêb e, diya Quranê. Diya Quranê. Belê. Navî pir in. Navekî dê gotine Es-Seb'ül Mesanî. Seb'ül Mesanî. Yanî heft ayetên ku têne ew kirinê. Tekrar hene. Têne dubare kirinê. Dubare hene belê. Seydayê min. Belê. Çika mana wê tu ji me re bêje. Belê. Çika Fatîhayê de çi dibêje? Belê. Çima ev seydalarê me dibêjin özeta Quranê ye? Kesê ku ez bawer im meala wê bixwîne ê bije ya wala özeta Quranê ev be min tişkî jê fam nekir. Lê divê meriv Tefsîra wê, Belê. maneya wê baş Di nava Çi dibêje di nava navê Xuda da, di nava navê Xuda da çawa esmaê husna heye? En navê qenc. Navê Xuda mesela pir in, en navê wî yê qenc. Belê. Pirê mufesîra gotine ya Heyyu ya Qeyyûm e. Çawa Ya Heyyu ya Qeyyûm. Ya belê. Çawa di kaînatê da neqşê e'zem însan e. Neqşê en neqşê mezin, en Kerîm, en bi rûmet însan e. Temamê kaînatê ji însan re çêbûye. Heta Hezretî Elî dibêje. Hezretî Elî dibêje, Hezretî Elî ji kaniya wehyê, ji di mala pêxember de bi edeb û terbiya Quranê mezin bûye we pêxember gotiye, Ez bajara îlmê me Elî derê wî ye. Ene medînetul îlmî we Elîyun babuha. Hezretî Elî îlmê xwe ji wehyê girtiye, binê rind heqê însan de dibêje çi? Dewauke fîke fela tuş'irû. Dermanê te bi te re ye tu nizanî. Qelb e, eql e. We dauke fîke fela tubsirû. Zehîra te, jehra te zî bi te re ye tu nizanî nefsê emmare ye. We tez'umu enneke curmun sexîr. Tu xwe qey tiştekî piçûk hîs dikî. We fîke entewel alemul ekberu. Temamê kaînatê di te de xulase bûye. Tu kurtiya kaînatê. We entel kitabul mubînul lezî. Tu wisa kitabekî bi ehrufihî tezherul mudmeru. Heta ku însan te nas neke, te rast nexwîne kaînatê naxwîne, nikare bixwîne. Ji ber wî qasê di kaînatê de nexşê ezem însan e. Di Quranê de zî nexşê ezem Fatîhe ye. Fatîhe ye. Rast xwendin te got nasa divê meriv rast bixwîne. Rast bixwîne, rast bibîne. Rast bibîne. Belê, rast bibîne. Çi dibêje? Belê. Nasa Seyda min pêşiya ku em dest bi Fatîhayê bikin. Belê. Koma me Belê. em muzîkekê lê godarî kin çê dibe bi îzna te. Kerem, estağfirullah, kerem kin. Bi hurmetî nebîne. Estağfirullah, Qene em jî em bînekî be, bînekî be. Çê dibe? Kerem ke. Koma me Mîraç me dest pê kir gelek xweş gotin ca birakê me Mizafer heye. Îro xwe kiriye Beşiktaşlî. Ya kerem ke bırak. Ya kerem ke bırak. Galatasaraylı belki. Hadi hadi Allah. Heyatê her teyî roniya me Gul fexra kaînatê rêya te ye rêya me Sirrê kewn û heyatê her teyî roniya me Îmamê enbiya rêzanê ewliya Seydayê ulema rêya te ye rêya me Îmamê enbiya rêzanê ewliya Seydayê ulema rêya te ye rêya me Seydayê ulema her tu îroniya me. Dîloka ser zimana Umîda her zemana Mehbûbî jî rozana Rêya te ye rêya me Dîloka ser zimana Umîda her zemana Mehbûbî jî rozana Rêya te ye rêya me Tu jîna dilê me Tim fikr û aqilê me Çavrûniya gelê me Rêya te ye rêya me Tu jîna dilê me Tim fikr û aqilê me Çavrûniya gelê me Her tu îroniya me Çavrûniya gelê me Her tu îroniya me. Tu yî pêxemberê me, ustad û rehberê me, mal û bav û birê me, rêya te ye rêya me. Tu yî pêxemberê me, ustad û rehberê me, mal û bav û birê me, her tu yî roniya me. Kesî bike sebatê pey te heta wefatê ew e ehlî necatê rêya te ye rêya me. Kesî bike sebatê pey te heta wefatê ew e ehlî necatê her tu îroniya me. Ew e ehlî necatê her tu îroniya me. Dîloka ser zimana Umîda her zemana Mehbûbê jîr û zana Rêya te ye rêya me Rêya te ye rêya me Tu yî jîna dilê me Tim fikr û aqilê me Çavroniya gelê me Rêya te ye rêya me Rêya te ye rêya me. Dostê rojî û li mêjî Xesmê zulm û qirêjî Mizgîn li ser te bêjî Rêya te ye rêya me Mizgîn li ser te bêjî Rêya te ye rêya me Selatê Rabbê Ekrem Selamê wî her û dem li te. Te ye fexra alem Rêya te ye rêya me. Selatê Rabbê Ekrem Selamê wî her û dem. Li te ye fexra alem Rêya te ye rêya me. Li te ye fexra alem Rêya te ye rêya me. Ew kesên ku dengê me digihîje wan û dîsa bi xêr hatin ser çavar hatin. Tabî li vê derê mêvanê me jî hene yani li pişt kamerayê jî mêvanê me hene ku gelek caran destpêka bernameyê de ji me rica dikin dibêjin ew ka dengê xwe jî vekin em jî îstîfade bikin. Em li vê derê ji ber ku piçek ji me dûr in dengê me naçe wan. Hakeza gelên ê ku hatine ji bo derdorê ji bo bigerin. Dema muzîkê jî dibînin, dema dengê Kekê Mizafer û Koma me Mîraç dibînin, ew jî têne vê derê disekinin her wiha, tên li gel sohbeta me. Hûn jî bi xêr hatin, dîsa ser çava ser sere hatin. Em meseleyeke xweş de mabûn, sûreya Fatîhayê de. Malum e Fatîha dibêjin özeta yani kurtasiya ya Qur'anê ye. Ez ê vê yekê Seyda pirsim. Seydayê malum e me wek me behsa Fatîhayê kir. Tişteke te bîriya min. Niha mesela em têdî destpêka her ayetekî de em Bismillahirrahmanirrahim dibêjin. Belê. Lê me hîn kirine wisa ku em dibêjin eşhedû en la ilahe illallah. Belê. Efû. Meriv pêşiya Bismillah Eûzûbillahi mineşşeytanirracîm dibêje. Belê. Ev hikmeta vê heye ji bo Fatîheyan, ev hikmeta wê ji bo her ayetê. Ji bo her ayetê heye, ji bo temamê kara heye. Ji ber ew ba 66 çend ba ayetekî de derbas dibe ez bawerim. Di bi sûrê Neml de derbas dibe. Neml de derbas. Sûrê Neml de derbas dibe. Sûre behsa Hezretî Suleyman ku mektûb ji Belqîsê re dişîne bi Bismillah dest pê dike. Bismillah di hundirê Quranê de di wî sûrê tenê de ye û di serê her sûra de heye. Heye. Belê yanî Yani em dest pê bikin em bêjin eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm em bêjin bismillah. Na ji eûzî. Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm bismillahirrahmanirrahim. Hedîs e. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye ku her karê ku bi bismillah neyê dest pê kirin xêr û bereket di wî karê de tune. Ji ber wî qasê di meselê muhîm, tiştê muhîm, tiştê girîng de em ê bi bismillah dest pê bikin. Yalnız beriya bismillahê Beriya Bismillahê, Eûzûbîllahî mineşşeytanirracîm, mana wî ev e, Ya Rabbî ez ji quweta xwe berî me. Ez ne ez im, ez tune me. Ez xwe davêjim dergahê te ya Rabbî. Ez xwe davêjim binê perê te, binê hîfza te ya Rabbî. Xwe ji temamê quwetê şerê ez bi te xwe diparêzim. Allah Allah. Mana Bismillahî ev e. Xwe ji temamê quwetê şer e. Xwe ji kîbrê, xwe ji hesedê, xwe ji riyayê, xwe ji zulmê, ji kufrê, ji fisqê, ji xwestinê neşer'î. Ez temamê xwestinê nefsa xwe, xwe ji wê ji bi te xwe diparêzim, xwe davêjim binê baskê te, binê rehma te. Ya Rabbî tu min li xwe min li min xweyîtî bikî, min tenê neylî. Feqîyê Teyra dibêje, Ger tu nebî ez ne ez im. Ger tu nebî ez ne ez im. Çûn û sekana min tu î. Ez hişkedar im ne rez im. Xeml û rîhana min tu î. Bê te neşim gavek bez im. Çûn û sekana min tu î. Tev ez bi te me ya Rebbî. Tev bi te me Îslamê re'yekî no, dîtinekî no haniye. Însan çavê însan vekiriye. Wî ji xewê ane Hezretî Umer. Ew ê ku ji pûta re îbadet kiriye eqlê wî dîsa ne eynî Umer bûye. Eynî Umer. Ha Îslamê eqlê vekiriye ji ber vî qasê Huseyîn Xoce eqil ya tabi'ê wehyê ye we ya xwe tabi'ê nefsê ye. Eqid wextê bibe tabi'ê nefsê însana li felaket û helaketa derbas dike. Qirase dike. Feqet wextê ku bibe tabi'ê wehyê riya rast di sirata musteqîm de. Ji ber vî qasê Pêxember aleyhisselam dua kiriye. Allahümme la tekilni ila nefsi tarfete eynin. Ya Rabbî tu min lêviya min neylî, tu min bi tenê neylî. Ya Rabbî tu xweyîtî li min bikî. Îslamê mêzekirinekî wiha haniye. Ji bo ku em Fatihê fam bikin, lazim e ku em nêrîna Îslamê li kaînatê zanibin. Îslamê kaînatê mescid qebûl kiriye. Temamê kaînatê mescid e. Temamê mewcûdata abid in. Temamê mewcûdatê tiştê ku di kaînatê de hene tev îbadetê Xwedê dikin. We în mîn şey'în îlla yusebbîhu bihemdihî. Kevir tesbîhê Xweda dike, dar îbadetê Xweda dike. Ku dar îbadetê Xweda neke, kare şeftaliyê bide te, kare tirî bide te, kare mewija bide te. Temamê kaînatê îlmê teknolojiya îro top bibin, kom bibin, karin hebek tirî çêkin. Feqet dar çê dike. Çawa çê dike? Bi Xuda re têkilî dayne. Dar ma'nen dibê Bismillah. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye ez di Mekkê de wextê bihurîm temamê dar û kevirê wî selam li min didan. Caet li da'wetihi l-eşcaru sacideten temşî îleyhî ala saqîn bîla qedemîn Îmamê Buseyrî dibêje temamê dara diçû selam li pêxember dida. Temamê kevira. Ji ber vî qasê Îslamê Temamê kaînatê mescid qebûl kiriye, temamê mewcûdata zakir in. Temamê mewcûdata zikrê Xuda dikin. Elhamdû Bismillahirrahmanirrahîm bi navê Xudayê ku Rehman e, kaînatê bi nîmeta xemilandiye, Rehîm e, şefqeta wî temamê kaînatê girtiye. Me got Bismillahirrahmanirrahîm me dest bi Fatîhayê kir. Belê, belê Fatîhayê kir, belê. Te, te wethê pêxemberê me bi helbestên Feqiyê Teyran da Belê. Ehmedê Xanê jî gelekî xweş gotiye Belê, masê da. belê. Binê gotiye çi? Belê. Husnê te nîne wan vücûdek, Belê. bê nûrê te nîne wan nimûdek. E, belê eynî wisa ye. E, bê namê te name na temam e. Ji Ehmedê Xanê Saet xweş. Belê. Bê navê bê bismillah tiştekî temam Tiştekî nabe. nabe. Belê. Evet. Te gözlükê dî ber çavê xwe. Belê. Çika wisa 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 jil te tê nana. Belê tê. Belê. Ka- ka- Bê bi gözlük zî dibe. Nana wisa gözlük jil te tê Belê. yani. ha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İnsan wextê ku dikeve îbadetê, wextê ku dikeve li mêjê, Belê. bilxassa ez di vir de bala keç û xortê me dikişînim. Ê genç. Ê ge- ciwan, Ciwanê me. ciwanê me, xortê me, wextê ku hûn dikevin îbadetê, Fatihe bi vî ruhê, bi vî şiûrê bixwînin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Temamê kaînatê mizgeft e. Ya Rabbî, temamê mewcûdatê sikrê te dike. Temamê mewcûdat ji te re serî daniye, ji te re ustû daniye. Temam hemdê te dike. Însan ji bo ku xelîfe ye, hemdê kaînatê tev erz dike. Çawa walî şehrekî temsîl dike, însan kaînatê temsîl dike. Temamê mewcûdata ya Rabbî hemdê te dikin. Temam sipasiyê te dikin. Temam şukrê te dikin ya Rabbî. Temam te kaînatê tev bi nîmeta xemilandiye. Tev ji te re zikir dikin. Melayê Cizîrî dibê, Sirrê wehdet ji ezel girtiye heta bi ebed. Ne ku ewrek heye lê girtiye çavê me remet. Ewr li ser tine feqet em kor in. Ji ber wî Quran nûr e, Quran hîdayet e, Quran çava vedike. Vedike. Ew Xwedayê ku hemd ji wî Xwedayê re be ku Rebbê alemê ye. Reb bi mana mana perwerdekar e. Bi mana karê wan girtiye ser xwe. Bi mana xweyiyê wan e, li wan xweyîtî dike. Niha însanekî ji bo ku senetekî hîn bibe diçe qursekî sertîfîkakî distîne. Feqet mêşa hingiv bê qurs hînê hînê çêkirina hingiv bûye. A Rabbîl Alemîn ev ya sirrê wî ev e. Murabbiyê alemê ye. Temamê alemê terbiye kiriye. Belê. Seyda Zahid Xocam ez ê tişek bêjim. Rabbê alemê çima bi van gotina dest bi kitaba xwe dike? Belê. Çima baxusûs Belê. van peyvan bi kar tîne? Belê. Mesela dikaribû enek tiştê din jî binivîsandina. Belê, ji bo ku însana hîn dike, ji bo ku însan di heyata xwe de bi bismillah dest bi şita bikin û wextê ku karek dikin di hemdê Xuda bikin, zikrê Xuda bikin. Her nîmetekî sê tişta ji me dixwaze. Her nîmetekî sê tişta ji me dixwaze. Zikir, fikir, şukur. Wextê ku em dest bi xwarinê dikin, zikir, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbî ev ya nîmetê te ye û bi navê te em dixwin. Nîmetê te ye. Zikir ev e. Fikir, ev nîmetê hanê, ev sêva hanê darê viya negirtiye. Di vî sêva hanê de em Rehmanê dixwînin, di vî sêva hanê de em Rezzaqê dixwînin. Temamê sîfatê Xuda kaînat temamen temamen neqş neqşê nav û sîfatê Xuda ye. Temamê kaînatê de Rehman dixwînî, Rehîm dixwînî, Kerîm dixwînî. Wextê ku tu li sêvek mêze dikî tê de Rezzaq dixwînî. Tu mêze dikî çi bi hîkmetekî ye. Temamen di binê mihafezeyê de ye. Rengê wî xîtabê bi çavê te re dike, bêhna wî bi pozê te re dike, te'ma wî bi zimanê te re dike. Temamê îhtiyaciyê însana pêk tîne. Ji ber vî qasê Xuda Teala Rebbê kaînatê ye, temamê kaînatê terbiye kiriye, temamê karê karê wan girtiye ustiyê xwe, tev xweyîtî li wan dike. Saet xweş. Damayê de çi dibêje Seydayê min? Rebbîl alemîn, Rebbê temamê alemê ye. Er-Rehmanir-Rehîm. Rehman bi mana nîmet e. Nîmet. Nîmet e. Yanî wextê ku em. Dikevin sûka, dikevin pazara em dibên dibînin tewir tewir. Tirî, hêjîr, sêv, mişmiş, tewir tewir hene. Ewlad nimet e Seyda? Ewlad nimet e. Çav nimet e. Mal nimet e. Tev nimet in. Wextê ku em dirêrin temamê vana sûrê Er-Rehman ji me re dixwînin. Febieyyi alai rabbikuma tukezziban. Hela binêrin li dora xwe, Xuda dora we tev bi nîmeta xemilandiye. Ji ber wî qasê wextê ku em nîmeta dibînin, em dibên Rehman e Xuda. Tinebûna wî nîmet e Seyda? Belê. Mesela tinebûna wî jî nîmet e? Tinebûna wî misîbet e. Misîbet. Nîqmet e, bela ye. Belê. Bela ye. Belê. Bela ye. Xuda Rehîm e, Rehîm, Rehman li li dinyayê dinêre, dinêre. Rizqê temama dide. Rizqê kafira dide, mumina dide, heywanata dide, rizqê temama dide. Feqet Rehîm li axiretê dinêre. Sîfetê Rehîm Xuda Teala di axiretê re li mumina pê xweyîtî dike. Gunehê wan efû dike û nîmetê wan di di axiretê de dike nîmetê diyarê kerametê dike cennetê Rehîm li axiretê dinêre. Xuda Teala Rebbê alemê ye hem wan terbiye kiriye, hem temamê karê wan girtiye ustiyê xwe, hem wan bi nîmeta xemilandiye, hem li axiretê li wan xweyîtî dike. Maliki yewmiddîn ê piştê ku di vir de di vir de ev ayeta hanê peyamekî dide me ku axiret heye, ku hesab heye, ku sual heye. Yanî van nîmeta hene, van tişta hene. Ema Sümme letus'elunne yewmeizin anîn neîm. Xuda Teala ê pirsa van nîmeta bike, ê bihayê wan ji te bixwaze, fiyeta wan ê ji te bixwaze, ka te van nîmeta di çi de serf kir, di çi de bi kar hanî. Maliki yewmiddîn xwediyê roja cezayê ye. Dîn bi mena cezayê ye ha. Dîn bi mena ceza ye. Ma xwediyê roja cezayê ye, ê we bikişîne hîsabê. Ayeta dawî ku ji Quranê de nazil biye bi îtîfaqa mufesira, mufesira ew e ku win di kaînatê de ne, win nîmeta dixwin feqet ceza, hîsab ji bîr nekin. Rojekî heye Xuda Teala ê we bikişîne hîsabê. Herê ev dinya Xemilandiye, şîn e, kesk e, xweş e, nerm e. Feqet Xuda Teala ê hesabê wî ji we bixwaze. Seyde min niha mesela Rebbê Alemê van nîmete daniye ber me. Belê. Ji bo me ji bo me însanan ma ji bo evda me çêkiriye. Belê belê belê. Ji ber ku em di îmtihanê de ne. Belê. Dawiya vê jî Belê. mîzan e û axiret e. Belê. Her wiha Belê. û Belê. Fatîha jî vê yekê aşkere dibêje. Belê. Seyde min Çima Rebbê Alemê bi xusûsî em cîya dibêjin ya yanî dest ew kurtasiya Qur'anê ye mesela Fatîha. Belê. Di vê Fatîhayê de kesekî ku bixwîne. Belê. Yanî tu dibê mesela tu dibêjî ku ew ê ew bive dilî wî nerm bive. Belê. Fam bike. Belê. Ew ê Belê. mesela yasaqê Belê. ê Rebbê Alemê Belê. nîmetên wî Belê. ku her tiştî Belê. bi aşkere dibêje di vir Belê. de. Lê dîsa jî seydayê min. Belê. Mesela destpêka hewqas ayeteke biçûçik e, rojê em pênc cara dixwînin. Belê. Herî kêm. Belê. Dîsa jî em di nav xefletê de ne, dîsa Belê. jî em di nav Belê. ewkê de ne. Belê. Em zaf rehet in. Belê. Yan em heqeten em, Belê. em tiştekî din de ne. Yan Belê. em zaf cesûr in, em wisa bêjin. Belê, belê. Te niha diha Quran hedîs e, dibê Quran hineka radike, hineka dadike. Ana di dewama wî de Quran huden lîl mitteqîn e. Ev ê ku xwe ji guneha diparêze û di emrê Xuda de dimeşe, heyatekî paqij, heyatekî bê zulm, bê kufir, bê fisûq, bê şerab, heyatekî paqij dimeşîne, Quran jî wî re feyda wî heye. Wî radike, qelbê wî şiyar dike, qelbê wî zînde dike. Feqet însanê ku di nava guneha de be û heşê xwe nede serê xwe, Fatihê zî bêheş bixwîne. Leyse lil'ebdi min salatihi illa ma eqele hedîs e. Ancax li mêja xwe wextê ku tu bi şiyarî bikî feyda wî ji te re heye. Çima? Te dî di ew ki perwerdetiyê de telkîn le telkîn le Belê. eğitim yani. Belê. Belê. Bi telkînê Di tibê de telkîn le tedawî heye. Yani Quran wextê viya dibê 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 di eqlê însan de di qelbê însan de neqiş dike. Wextê ku her roj bi şiyarî, bi zanatî bibêje temamê kaînatê hemdê Xuda dikin, ez ê di vî mizgefta hanê de di huzûra Xuda de îbadet jê re dikim û ji xefletê xwe dûr dikim, ji Rebbê xwe re ew Rebbê min, Rebbê alemê ye, rizqê temama daye, rizqê min zî ê bide. Wextê ku rizqê min neda ez xwe li heramiya Li pay heramiya nameşim, ez ê sebir bikim, lê vî ayî bisekinim. Wextê ku bi vî şiûra hanê li mêja sibê bike, li mêja nîvroyê bike, li mêja esrê bike, zikrê Xuda bike, îlla qelbê wî nerm dibe, qelbê wî îtaet dike, qelbê wî warîdat û fîwzatê Xuda bi ser da tên ve însanekî qenc jê çêdibe. Yanî destpêka vê me behs kiriya. Belê. Tiştekî ku meriv bixwîne, meriv tetbîqê qelbê xwe neke. Belê. Wê çaxê jî xwendina meriva jî vala ye. Belê, vala ye. Loma, loma hadîse. Tu bixwînî, tu jê fehm nekî. Loma ji ber wî qasê di vir da keç û xortê me ez dixwazim viya ji wan re bêjim, Quranê fêm bikin. Sûrekî bixwînin ema fêm bikin. Fatîhê fêm bikin. Beqere fêm bikin. Yûsif fêm bikin. Quran tijî peyam e. Quran tijî ders e. Quran pêşiya me ronî dike. Quran temamê tengasiya da ji me re dibe rehber, rê nîşanê me dide. Wextê ku em nizanibin, wextê sûreyê Kehf nazil dibe, ez dixwazim di vir de mîsalekî bêjim. Sûreyê Kehf nazil dibe, sehabeyê kîram li Mekkê ne. Di tengasiyê de ne, di belengaziyê de ne, di birçîbûnê de ne, kes tiştekî nade wan, dora wan girtine, sûreyê Kehf nazil dibe. Di sûreyê Kehf de sê hîkaye hene. Yek jê hîkaya Hezretî Xidir û Hezretî Mûsa ye. Hezretî Mûsa kurikekî bê guneh dikuje, gemiyê qul dike, dîwar rast dike. Hezretî Xidir îtîraza lê dike, ez bi kurtayî derbas dibim. Dibê tu çima ewa dikî? Hezretî Mûsa jê re hîkmetê wî dibêje. Paşê Piştê wî hîkaya Zulqerneyn derbas dibe. Di hîkaya Zulqerneyn de Xuda Teala hakimiyetayê dinyayê dide hukimdarekî mu'min. Mu'min. Piştê wî de hîkaya Hezretî Mûsa û ew zarok derbas dibin. Yanî di vir de sehabe ji van hîkaya ji hîkaya Hezretî Xidir û Hezretî Mûsa viya fêm dikin ku hadîse li goranî dervayê xwe netîce nadin. Îro em di tengasiyê de ne, di bin dest de ne, halê me ê bigewre. Di hîkaya Zurqeyrneyn de viya fêm dikin, wextê ku meriv xwe bispêre Xuda, di emrê wî de bimeşe, Xuda ebdê wî bêxweyî nayêle, selteneta dinyayê didê kê. We misliman di vir de ji sûreyê Kehf dersek digirin. Quwet digirin, Sebir digirin û di ber xwe didin. Ji ber vî qasê wextê ku em Quranê bixwînin, Quran li qarşî guneha ê me muhafeze bike. Quran ê şewqa me, hezkirina îbadetê bike qelbê me. Pêxember dua kiriye, Ya Rabbî tu îman û emelê salih bi me bidî şirînkirinê. Kufr û fisq û ficûrê bi me bidî tehlkirinê. Wextê ku em Quranê bi şiyarî, bi zanatî bixwînin, em zanibin, Quran ê heyata me bigewrîne. Belê. Şêdayê di vê navberê de mirmirkê me jî çêbûn ev kermêşê me dibe Belê hene. Wala weka ku min yekî xwar rojiyam şikiya. Na na naşkê. Ku şikiya pa mezrak ma avê ez Na naşkê naşkê. Wala weka ku min yekî xwar. Na na rojî naşkê. Yalnız madem te viya pirsî rojî wextê bişkê zî însan nikare bixwe. Nikare bixwe. Rojî we mana şikandina rojî ev e ku ê rojek qeza bike, di ser rojiya xwe yê bigire. Belê, min xwar ama înşallah neşke. Na na naşke, naşke. Naşke. Seyde min em ê dest bi sûreya Beqara bikin. Malûm e sûreya Beqara jî sûreya herî dirêj e. Belê, belê. Em Beqara tev naxwînin, em ê Fatihê tenê bixwînin. Em ê Fatihê bixwînin. Fatihê tenê bixwînin. Koma me Mîraç e, em gotinê ez bidim wan, seyde min. Belê, kerem. Di vê navberê de ez jî vê mirmirka devê xwe paqij bikim. Kerem ke, kerem ke. Kerem ke. Koma me Mîraç. Birayê ezîz, kerem ke ji we re. Howara Xwedê kes çûme Bexdadê qurban nimêzek kir. Bejna Xewsê min ay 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 kesk û zer kir. Tu ne go ne çiya ne derya eşqa min dî Xwedê wer kir. A kul û sewda li serê min bela bûne way ay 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 ay. Bê te sebra min qenayê melhema birîna min Bavê Fatmayê Xewsê li Bexdadê. Hawara Xwedê gelê evdar re mirin heye. Şîn û girî dilî dilî bêfayda ye. Were axê qebra tarî mala me ye. Ay dinyayê way dinyayê çi dinya kî bi wefayê hayê. Ax ji ezabê axîretê rehmê bike ya Reb li min. Ax ji ezabê axîretê rehmê bike ya Reb li min. Hawara Xwedê kes çûme Bexdadê qurban Bexdad li gul vebûne. Li ser gulê bilbil dixûne. Îro pêda eşqê Muhammed li dilê min dixîne. Akl û sewda li serê min bela bûne wayê. Bê te sebra min qenayê melhema birîna min bihavê Fatmayê. Gavsê li Bexdadê. Saeta te xweş be. Temaşevanê ja di vê navberê de mesajê wê jî tên ez ê mesajê wê jî bixwînim lê mesajeka gelekî xweş hatiye min gotibû ez ê ez ê bixwînim. Gelek kes jî pirsîne vê gotiye ka çi gije mesaje. Barîn Kobanî ji me re şandiye gotiye gelekî bernameya we hez dikin û bi taybet diya min ji te hez dike Xwedê jê razî be. Min jî xwest wek hevalan tiştekî diyarê diyarê li te bikim. Lê mixabin gotiye ez ne li Tirkiyeyê me. Lê pişt re hat aqilê min ku ez tiştekî balkêş diyarê te bikim. Ev gelek xweş e. Gotiye ew jî xitma Quranê ye ku îro min bi dawî kir, ji vê tiştî girantir li cem min ya rast gotiye tune ye. Gotiye ez diyarê te dikim, çî qebûl bike, wê Xwedê pêxember ji te razî be. Înşallah gotiye Xwedê li me jî qebûl ke, barî mala te ava be. Walla diyariyeke hewqas xweş. En hediya bi rûmet e. En hediya bi rûmet e. Û em jî behsa wê hediya wê rûmetiya Quranê dikin. Belê, belê. Xwendina Quranê muhîm e Seyde. Belê, belê, Malum e belê. em Belê. di vê mehê de zêdetir baxusûs em girîngiyê didin Belê, Quranê jî. Belê, belê. Lê tebî gereka meriv Quranê bixwîne. Fêm bike. Fêm bike. Belê. Quran bixwîne. Belê. Lê fêm jî bike Fêm yanî. bike. Quran bixwîne. Şeyh Ehmedê Xanî dibê. Şeyx û sofî tî keramet, xwendin û îlm û emel. Quranê bixwîne û Quranê fêm bike û bi wî fehmê emel bike. Saeta te xweş. Malum e em jî Quranê dixwînin. Belê. Hêviya me jî ew e û daxwaza me jî ew e em fêm bikin. Belê em fêm bikin. Me Fatihayê xwend Seydayê min. Belê Fatiha. Di Quranê de bêguman Fatihayê de özeta Quranê ye. Xulasa Quranê ye. Me vêna jî got. Belê belê. Meriv çi dikare lê zêde bike hem li Fatihê, hem li sûreyên dinê, hem Rebê Alemê emrê wî. Belê. Fatiha me hinkî maye em biqedînin, em ê dewam bikin. Belê. Piştê ku Malîkî Yewmiddîn Quran bi bîra me dixe ku heşir heye, hîsab heye, van nîmeta, van nîmeta bêbiha ninin, Xuda bihayê wî ê ji me bixwaze, ê me bikişîne sualê. Êdî ji ber vî qasê em dibînin ku îş giran e, em dibên Ihdina s-siratel mustaqîm. Ya Rabbî ez tenê nikarim di binê vî barê giran de rabim. Ez tenê nikarim vî barê miqedes hilînin. Milê min ev quwetê de tine, ti alîkariya min bikî ya Rabbî. Tu min di riya rast de bimeşînî. Pekî riya rast çi ye? Riya siratel lezîne en'amte aleyhim. Ew riya ku wan însanê ku te nîmet li wan kiriye, riya wan, riya Xeyrîl mexdûbî aleyhîm, riya evê ku di rê xwar da ne û evê ku laneta Xuda li wan biye, tu me di riya wan da nemeşînî. Di vir de Fatihe ji bo ku fêm bibe ka Quran riya rast ji me re çi tewsiye kiriye, em sûreyê Îbrahîm. Belê. Sûra ayeta ewil em ê yek ayetekî jê bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Keç û xortê me baş goyê xwe bidine viya. Elif lam ra kitabun enzelnahu ileyke. Tabî xîtab bi pêxember re ye feqet meqsûd, amanc temamê ummetê ye. Belê. Me ji we re Qur'anek şiyand lituxricen nase minez-zulumati ilen-nur. Ji bo ku tu însana ji tarîtiya kufrê, ji tarîtiya zulmê, ji tarîtiya eqil, ji tengasiya fikra xilas bikî, xilas bikî û wan bigihîjînî nûra Quranê, nûra hîdayetê, xwe nas bikin, dora xwe nas bikin, kaînatê nas bikin. Bi îznî Rabbihim, bi îzna Xweda îlâ sirâtil ezîzil hemîd. Tu wan bigihîjînî ew rêya ku qenc e, riya ku delal e, riya ku zelal e. Binêrin em li em li însanê mutedeyîn binêrin, însanê bi bawerî, bawermend em dinêrin. Belê serê wî zelal e. Xwe nas dike, kaînatê nas dike, mewcûdatê tev nas dike, zane ku ev kaînat bêxwedî nîne, Rebbekî wî heye, ew zî ebdê wî Rebbê ye, di emrê wî de dimeşe, çi bibe bi wî ye. Çi bibe pel bê îzna Xuda ji darê nakeve. Temamê tişta bi Xweda ye. Ji ber wî xatê navê me misilman e. Em teslîmê Xweda bûne. Teslîmê emrê wî bûne. Ya Rabbî tu çi bikî her qenc e, her delal e. Tu wextê rizqê be fire bikî qenc û delal e, tu wextê teng bikî qenc û delal e, tu sihet û afiyetê bidî qenc û delal e, tu bi me birçîbûnê û bi kêmasiyê û bi nexweşiyê û bi misîbeta, bi zelzela zî îmtîhan bikî qenc û delal e dîsa. Hêjayê min, em ayeta şê sûreya Îbrahîm em dixwînin ne wisa? Belê, me ayetek jê me xwend. Destpêka wê çi ye? Elîf, lam, ra. Ra. Belê. Ne wisa? Belê. Gelek alim Belê. Hêja maneya vê dane nîne. Belê. Sê qenaet hene di vê yekê de ne wisa? Sê qenaet van mesela elîf, lam, ra heye. Belê. Elîf, lam, mîm heye mesela. Ha mîm heye, eyn, sîn, qaf pir in. Belê. Rebê alemê sê heb wek bijin qenaet hene di vir de. Tê me goya em fehmkirina Quranê. Belê, belê. Di vir de qenaet ew e ku Rebê alemê gotiye yanî lîsan daye. Belê. Hûn dikarin xeber din, hûn dikarin peyva ew kin, deka tiştekî wisa çêkin. Belê. Belê. Rebê alemê di vir de Belê. mesajek jî dide insana. Ne wisa? Ku ev ya kelamê Xweda ye. Kelamê Xweda ye. Hûn nikarin teslîm bibin. Seydem ev aşker e. Belê. Kelama Xweda ye. Belê. Kitaba Xwedê Teala ye. Belê. Divê em jî bixwînin. Em, em her programê de em dibêjin bixwînin. Belê. Lê em ê çawa bixwînin em vê yekê baş Belê. fam nakin. Belê. Hinek alim berê gotin yani hê jî dibêjin dibêjin heta hûn ne dezmêj bin. Belê. Heta ku hûn ne münasib bin, heta ku hûn ne Belê. em bêjin müsait bin. Belê. Quranê nexwînin. Belê. Belê. Bê destmêj. Kingê Quran xwendin kingê. Belê. Mesela em dixwînin. Belê. Em li vê derê dixwînin. Belê. Ez bawer im Seyda min berê ku tişkî wisa alimê em bêjin ê berê zanbûne gotin halê mesele ev e însan ew ê her kes wek serê însanê ne misayît ew ê hebin însan bi çawa hebin mala wan de ciyê taybet hene Quran nayê xwendin belkî bi gotina jî. Belê. Quran bê destmêj tê xwendinê. Belê. Bê destmêj tê xwendinê. Quran helgirtin helgirtina wî helgirtina wî ra ulemaa gotine ku bi destmêj bin paqij bin çunkî Bêdestmêjî qirêjekî manewî ye. Bêdestmêjî qirêjekî manewî ye. Destmêj, destmêj yanî wextê ku meriv digire, digire eqlê însan daha xweş fêm dike, daha paqij dibe, ji wî qirêjiyê xilas dibe, heşê xwe digire serê xwe, xwe top bike û bi heşekî kom, bi eqlekî şiyar Quranê bixwîne. Min çima vî negot Seyda? Belê. Malum e dema em mêj dikin Belê. divê em destmêj bigirin. Belê. Ne wisa? Belê. Yanî em xwe paxij bikin. Belê. Belê. Dema em Quranê dixwînin Belê. divê em xwe zelal bikin. Belê. Divê em zanibin çi dibêje. Belê. Çi gotiye. Belê. Rebbi Alemê çi emir dike. Belê. Belê. Sûreyê İbrahim de Seyda em te bas kir te Elif Ram Ra kitabın enzelnahu ileyke dest pê dike. Belê. Di vir de ya rast Rebê Alemê dibêje me ji we ji tariyê, Belê. ji nezaniyê, Belê. me nûrê, Ji cehaletê. ji cehaletê. Belê. Însan ana tu çawa dibînî hêjeyê min? Mesela cehaleta ku Belê. bêguman em ez Belê. vêna di welatê Mislimana de dibînim ya Belê. Seyda. Belê. Nizam tu çawa dibînî? Belê cehalet heye. Cehaleta me heye ya. Belê. Ayetek heye ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zembin qutilet. Roja hesab, roja kitab, roja heşrê ev cehaleta erebî ku keçikê xwe bi saxî dikuştin, Belê. dikirin binê erdê ew keçik ê dawa li dê û bavê xwe bike. Ve izel mew'udetu suilet bi eyyi zembin qutilet. Ka min çi sûc kiribû ku we min kuşt? Ev cehaleta ereb. Îca cehaleta vî esrê diha giran e. Keç û xortê me Rebbê xwe nas nakin, xwe nas nakin, başî û qenciyê nas nakin. Riya qenc û delal çi ye nas nakin. Eqlê însan ancax bi wehyê, bi bi ronayiya Quranê, bi ronayiya wehyê vedibe. Eqlê însan veşartiye. Roja qiyametê perde li ser eqil radibe. Perde li ser çav radibe. Feqet di dinyayê de eqil perdekiriye, çav perdekiriye. Bi îmanê, bi îman û emelê salih çav perdayî vedibe. Bi îman û emelê salih qelb ronî dibe. Em em ê mîsalek bidin. Hezretî Umer dibêje, behsa xwe dike. Dibê min keçika xwe bi destê xwe bir kuşt. Eynî Umer nebû. Dibê em diçûn sefera, dibê me ji hevîr me pûta çêdikirin. Wextê ku em birçî zî dibûn, me pûtê xwe dixwarin. Feqet eynî Umer, eynî Umer êdî pêl kermêşê nake. Pêl mêşê nake, li kuçê Medînê bi şev digere, malekî birçî, malekî tazî, heta Mehmed Akif behsa edaleta wî dike. Dibê li kenarê Dîclê gurekî, mîkî bigire, Xweda wî pirsa wî ji Omer dike. Ew qasa xwe ji xwe, ew qasa xwe mesûl dîtiye ji ber vî qasê. Quran, îman, Ew perda ser eqlê însan ew perde radike. Ew perda ser qelbê însan radike, însan ronî dibe, kaînatê nas dike, xwe nas dike, jiyana xwe nas dike. Ka ev jiya îşê me gana va dinê me serê tefsîrê xwend. Ka karê me li vî dinyayê çi ye, kî me şandiye, kî çi ji me dixwaze, kî me bikişîne hîsab. Piştê vî jiyana hanê jiyanekî dî heye, piştê wî jiyanekî dî heye de ne însan, di însan dewrê jiyanê wî hene. Di zikê diya xwe da ye, tê dinyayê, dikeve qebrê, diradibe heşrê û paşê diçe ya ebediyen cennet e ya ebediyen cehnem e. Ev rêya hanê ancax bi Quranê ronî bibe, bi îlmê ronî bibe, bi îmanê ronî bibe. Seydayê min ez ê. Einstein tişkî dibêje. Bêje, kerem. Einstein, gotina xwe ji bîr neke. Einstein alimekî fizîkê Ewropa ye. Belê. Dibê ku îlim bê îman be kor e. Îlim wextê bê îman be kor e. Îman wextê bê îlim be, bê îlim be topal e. Belê. Topal e, seqet e. Ewropa îro kor maye, alema Îslamê zî îro seqet maye. Ji ber vî qasê keç û xorta me li dibistana bixwînin, îlmê fizîkê bixwînin, îlmê kîmyayê bixwînin. Îlim naskirina qanûnê eşya ye. Marîfet têkiliya wî qanûnê xwe yê qanûn e, Xweda ye. Marîfet ev e. Îlim bê marîfet nabe îlim. Ji ber û qasê wextê ku te îlim nas bikî gere tu zanbî ku ew îlim qanûnekî Xweda ye. Tu bi fizîkê Xwedayê xwe nas bikî, bi kîmyayê Rebbê xwe nas bikî. Piştê ku te Rebbê xwe nas kir, tu êdî di emrê wî de bimeşî, bê emriya wî nekî. Naskirina viya bi îmanê çêdibe, bi naskirina Quranê çêdibe. Seyda min, naskirina Quranê. Belê. Kesekî ku Quranê nas bike. Belê. Quranê emrê wê, yasaqên wê, qedexeyên wê. Belê. Başiyên wê, rê û rêbazên wê. Belê. Ma malum e ji bo însana hatiye. Belê. Zanibe. Belê. Ew bibe însanekî çawa ji bo ew kesên ku Belê. Dilê wan ana heye Belê. Quranê bixwîne ji bo wan ez ê vê pirsê dipirsim. Belê. Niha em wextê ku li Mekkê û li Medînê dinêrin, li Mekkê civakekî heye, civakekî qirêj heye. Li Medînê civakekî paqij heye. Ev ya bi Quranê çêbiye. Wextê ku însan Quranê bibîne ev bedena însan jê Fîrewn zî derdikeve, Nemrûd zî derdikeve, jê Hezretî Umer zî derdikeve, Şahê Geylanî derdikeve, Şêx Heyatê Herranî derdikeve, Îbnû Teymiye jê derdikeve. Yanî paxijî û xirabî wek bêjî pîsîkî jî qirêjî jî em wisa bi lêv bikin. Belê. Dema ku hê Quran nehatiye ku qîza zindî zindî saxî saxî dikuştin. Belê. Ne nava wan de ti tiştekî wisa edalet û hiqûq tiştekî wisa jî tine bû. Belê. Paxijî û pîsî em behsa vê yekê dikin. Belê belê belê. Îslam piştê ku hatiye ji wan re gotiye win însan in. Riayeta win ebdê Xuda ne û riayeta hiqûqê însan bikin, zulmê li însana nekin, teemda li hev nekin, win bira ne, kûnû îbadallahî îxwana. Quranê wisa medeniyetekî li Medîna Minewer daniye, ji teref Xuda teqdîrname sendiye. Kuntum xeyra ummetîn uxricet lînnasî te'murûne bîlme'rûf we tenhewne anîl munker. Win di nava Di nava koma ummeta da en ummeta qenc in. Çunkî çima? Win însana dawetê bi alî qencî û başiyê ve dikin, win însana ji xerabiyê dûr dikin. Seyda em ê şeş te re bêjim. Belê. Bersiva min tu kurtasî bidî ama. Belê. Kesekî ku ji Quranê fehm bike. Belê. Ji Quranê Quranê bixwîne, tatbîq jî bike. Belê. Ê bikeve cinetê? Belê. Belê. Aşkere. Belê. Newsa? Belê. Belê. Çima em wisa nakin Seyda? Innel ebrara lefî neîm we innel fuccara lefî cehîm. Em çima nakin? Niha Melayê Cizîrî dibêje. Em beytek wî bêjin, bila parî ewka me geş bibe. Arif heta nenoşî, mey ji destê mey firoşî, xaîb nebit ji hoşî, peyda nekit wîlayet. Heta ku tu mihebeta îlahî. Ji destê enbiya û ewliyaa venexwî, venexwî. Ji nefsa xwe paqij nebî, tu nabî dostê Xuda. Dîsa Şêx Ehmedê Xanî dibêje, Em aşiq eger çi meyperest in, lakîn ji meya elestê mest in. Ew mey ne wekî meya teal e, ew mey ji cemalê Zulcelal e. Em herê aşiqê meyê ne, feqet ew mey mîna meya we sor nine, ew mey ji cemala îlahî ye. Dene îslamê, ev îslamê, ev ev usûlê ku daniye, însana ji heywaniyetê xilas kiriye, însana kiriye însan. Însana ji heywaniyetê, ji baskê heywaniyetê, ji nefsa emmare xilas kiriye, Wan ji nava çamûrê, ji nava qirêjiyê, wan ji nava gemarê bi destê wan girtiye, wan ji temamê qirêjiya paqij kiriye, wan kiriye însanê kamil. Ji ber vî qasê Pêxember eleyhîsselatu weselam limêjê bi vî şeklê tarîf dike. Limêj. Dibê limêj ev e, di ber derê we de çemek here, win rojê pênc wext xwe bişon, qirêj li ser we dimîne? Namîne. A îbadet menen qirêjê dibe. Menen îbadet kîbrê dibe. Ucbê dibe, riyayê dibe, hesedê dibe, temamê tiştê ku muxalifê însaniyetê ne dibe we însana dike însanekî kamil. Belê. Saeta te xweş be Seyda min. Bê hurmetî ev neke ez cana dikevim arayê. Estağfirullah kerem ker. Ji bo ku hem tu bîna xwe berdî hem jî wek sohbet û muhebbet ame çêbibe. Belê. Seyda min em ê dewam bikin. Birakê Muzaffer. Belê kerem ker. Ez gotinê bidim te birakê ezîz. Kerem ker. Dema me hindik ma. Belê. Tabî ew kesên ku niha birçî ne, niha sofreya wan li ber wan e, yanî duayê we û ê niha zêdetir tên diqebilin û duayê me de jî, duayê xwe de jî me jî bilêv bikin înşallah. Kerem ke birakê ezîz. Eşqa xwe da dilê me da te gulî nav gulê me da Eşqa xwe da dilê me da te gulî nav gulê me da Em rêyekî tarî dabûn rêya heqê şanê me da Em rêyekî tarî dabûn rêya heqê şanê me da. Tu hem gulî em rêhanî şer'a xwe da ji me re anî. Tu hem gulî em rêhanî şer'a xwe da ji me re anî. Em talibê rêya te ne roniya her du çawanî. Em talibê. Zulmê te mêrînî Nûra te da nûr dibare Tu Muhammed Emînî Rêya te da nûr dibare Tu Muhammed Emînî Tu hem gulî hem rihanî şer'a xwe da ji me re anî. Tu hem gulî hem rihanî şer'a xwe da ji me re anî. Em talibê rêya te ne roniya her du çawanî. Em talibê rêya te ne roniya her du çawanî. Îşev şeve şeva xêrê Rabbî Allah tu me dibînî. Îşev şeve şeva xêrê Xweda Allah tu me dibînî. Em kerba te Kurdê nalin tu Muhammed Emînî. Em kerba te Kurdê nalin tu Muhammed Emînî. Tu hem gulî hem rihanî şer'a xwe da ji me re anî. Tu hem gulî hem rihanî şer'a xwe da ji me re anî. Em talibê rêya te ne roniya her du çawanî. Em talibê rêya te ne roniya her du çawanî. Em talibê rêya te ne roniya her du çawanî. Em talibê rêya te ne roniya her du çawanî. Heyra xwezî ku ev di nav navê de em çi sohbet dikin li gel seyda xwezî kamerek hebû navsa qeydeke û me wan jî qeyd bikirina Xwedê pêxember jê razî be. Di nav ewkê de jî em feyza vê bereketa Remezanê her wiha vê meselê mesela Quranê me hevdû re dîsa parve dikin. Seyda min malûm e Qurana pîroz me gelek ayetan jî Alî İmran me danîbû ber xwe. Belê, belê, zamanê me. Me wek gelek ayet hebûn me danî ber xwe wextê me nema. Belê. Gelek pirsên gel jî hatin ez dixwazim hinek pirsên wan jî bibersivînim. Belê. Di dawiyê de vê li ser vê qoniya me li vê mijara me. Belê. Qur'anê meriv fam bike, meriv tetbîq bike, gencê me, ciwanên me. Belê. Tiştekî wisa dawî meriv çi dikare bêje herî dawî wisa meriv her tiştî meriv kom bike. Belê. Yanî em dixwazin ku gencê me, ciwanê me, keç û xortê me Qur'anê fêm bikin, Qur'anê di jiyana xwe de nîşan bidin. Wan çenda keçikekî ji min sualekî kir di heqê rojiyê de. Belê. Ê min got pekî tu rojî digirî? Belê. Çima tu rojî digirî? Got emrê Xwedayê. Pekî çima tu xwe nanixêfî? Çima tu xwe napêçî? Ew jî emrê Xweda ye. Yanî em dixwazin ku Xweda Teala keç û xortê me îman û îbadetê bi wan şirîn bike. Amîn inşallah. Pêçandinê bi wan şirîn bike. Tesettura îslamî bi wan şirîn bike. Ebdîtiya Xweda bi wan şirîn bike. Yanî keçekî rojî bigire û xwe setir neke ev ya cînayetekî ye. Roja qiyametê ew însanê ku keça ku xwe setir neke ev Rindî û sipeyîtiya ku Xuda dayê kê nîşanê însana bide, roja qiyametê temamê însana ê pê re bin dawacî. Bêjin tu bûyî sebebê ku me guneha kir. Seyda min di vir de spartin tê çi manî? Yanî wek Sitrandin. Maneya ku em mesela wek bedenen xwe bipêçin yan yan xwe li gel nebaşiya li gel xwe bedenen bipêçin û xwe ji nebaşiya muhafaza bikin. Hem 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 setrandina madî hem setrandina manewî. Hem tesetura İslamê riayet bikin, xwe ji guneha muhafaza bikin. Binêr ez ê ayetekî dawî bixwînim, ev ayeta hanê di Qur'anê de ayeta dawî ye. Kelamê Xuda bi beşer re en dawiya kelam e. Wetteqû yewmen Ji wî rojê bitirsin ku turceûne fîhî îlallah hûn ê herin huzûra Xwedê. Sümme tuweffa kullu nefsîn ma kesebet Her kes çi kiriye ê hesabê wî bide. Ve hum la yuzlemûn Mîzana îlahî deqîq e. Madem kî em ebdê Xuda ne, madem kî me bi Quranê bawerî haniye, em mîna mîna Wan dînê dinê, mîna Yehûdiya, mîna Nesara, mîna Xiristiyana, mîna fila em Quranê perçe perçe nekin. Erê em rojî jê ra bigirin feqe limêj nekin. Ve yaxud rojî û limêj bikin hiqûqê însana rîayet nekin. Quran bitûn e, emrê îlahî bitûn e, keç û xortê me ez wan dawet dikim ku Quranê bixwînin, Quranê fêm bikin û Quranê di jiyana xwe de nîşan bidin, xwe ji herama dûr bikin, heyatekî paqij, heyatekî Quranî, heyatekî Îslamî bimeşînin, di vir de bira rêhberê wan, rêzanê wan Hezretî Xetîce be, Hezretî Aîşe be, Rabîa Edewî be, vana ji xwe re bikin mînek, ji xwe re bikin nimûne, li pay wan bimeşin, li pay nefsa xwe nemeşin. Însanê ku li pay nefsa xwe bimeşe aqîbeta wî xirab e, Temamê pêxembera viya gotiye, temamê enbiyaa viya gotiye, temamê ewliyaa viya gotiye. Eqlê xwe tabi'ê wehyê bikin. Eql tabi'ê wehyê nebe heqîqeta nabîne. Dîsa feqî dibêje, ev metnekî hûr tê heye, durbînekî dûr tê heye, pir halekî kûr tê heye. Her kes dizanin wî xetê. Ji bo ku meriv Quranê nas bike, Quranê fehm bike, wextê ku te Quranê nas kir, Quranê fehm kir tê kaînatê rast bixwînî, tê însana rast bixwînî, tê emelê qenc û neqenc ji hev veqetînî, heyatekî paqij, heyatekî delal tê bidomînî. Saeta te xweş. Xwedê pêxember ji te razî be. Ji me te ve razî be înşallah. Destpêkê de me got Quran wek behr e. Belê. Ez bawer im wek behrê wextê me jî hebûna. Belê. Ancak têra me bikirina. Belê. Belê. Tiştê ku ji me re hate veqatandin heta vê derê bû seydeyê min. Belê. Xwedê pêxember ji te razî be. Ez ê hinek pirsên di derbarê vê mijara me de jî hatine. Belê. Mesela xwişkeka me nivisandiye gotiye diya min nizane Quranê bixwîne. Belê. Ez li gel wê dixwînim ew ji li min godarî dike. Belê. Xêra vê û hesanata vêna çawa ye? Yanî Belê. Seyda bêje kare. Xwendina Quranê çawa îbadet e? Guhdarîkirina Quranê zî îbadet e. Belê. Ew xêra xitmê ji wî razî tê, xêra guhdarîkirina zî dene însan be go bi temamê ezayê xwe gere zikir bike. Wextê ku goyê xwe didê bi goyê xwe zikir dike. Çavê xwe lê dinê re bi çavê xwe zikir dike. Zimanê xwe dibêje bi zimanê xwe zikir dike. Yalnız di vir de ez tiştek bêjim, gelek ji me Quranê bi çave dixwînin, Quran bi çava xwendina wî nabe. Gere bi zimanê xwe bixwîne û bi goyê xwe seh bike. Ji bo ku bibe xetim, bira ew keçik Quranê bixwîne, diya wî goderî bike, xêrekî mezin digire. Mala te ava be. Di vê navberê de em di vir de derbas bûn, Seyda te jî behs kir. Belê. Ew kesên ku muqabele dixwînin. Belê. Ew kesên ku lê godarî dikin. Belê. Weke hewqas kesên ku Belê. bixwînin. Belê. Hewqas xêr qezanç Belê. dike. Maşallah. Temamê zikrê cemaetê, limêja bi cemaet û eskarê bi cemaetê tev çiqasa însan li wê bin eqwa xêr e, eqwa xitma heye. Mesela însanekî bikeve muqabelê 100 heb goderî bikin, Mîna ku 100 car Quranê bixwîne, xêra 100 hebî jê re heye. Saeta te xweş. Seyda em tu zanî çi bû niha? Belê. Aniha li Diyarbekir Belê. fitarê dikin. Belê. Memleketê te. Belê. Memleketê min. Belê. Em ji wan re Belê. em ji wan re bêjin afiyet me. Belê, afiyet be, Xuda rojiya wan qebûl bike, Xuda Teala ummeta Îslamê şiyar bike, şuurekî bide me, şuurekî wisa bide me ku hedefa heyata me î'laê kelîmetullah be, Ku em emrê Xuda bidin ser milê xwe, heyatekî paqij, heyatekî bi teqwa, heyatekî bi îxlas, em em wisa zanibin ku temamê emela dendika wî, bingeha wî îxlas e. Îxlas ev e ku meriv rizaa Xuda li ser temamê tişta bigire. Gav bavêje, gotin bêje, emel bike tev ji bo rizaa Xuda. Xuda îxlasekî. Tamme bide me, teqwayê bide me, me di daîra emrê xwe de xweyî bike, me di riya Quranê de, mutabeeta sunnetê senîye de me bimeşîne û Xuda alema Îslamê ji vî tengasiyê derxe, van Nemrût û van Nemrût û Fîrewna ji ser singê Îslamê dûr bike û ruhê Îbrahîmiyetê di keç û xortê me de şîn bike. Ummeta Îslamê dîsa ezîz bibe, dîsa Quranê di mala xwe de, di nefsa xwe de, li temamê kaînatê bike hakim, temamê beşeriyetê ji vî qirêjê xilas bike înşeallah. Amîn înşeallah. Gelên Diyarbekir ev torpîlek bû ji bo we mukir ha yani vê diaye xweşik jî ji bo we hate. Ji kerema xwe hûn jî di nav diayê xwe de me û van ekîba me û ji bîra nekin ku ew jî alîkariya me dikin ku Em tên mala we dibin mêvan. Seyda em ez ê hinek pirsê cî hene. Belê kerem Di vê navberê de van pirsa wisa çek lez em. Belê. Bersivên ji ber ku gelek hatine. Xwişka ka me gotiye tu navê min nebêjî. Ez bêjim navê te. Tamam tamam navê te nabêjim. Gotiye eqrebayekî me ye, xizmekî me ye, 30 sal ye. Dixwaze bizewce, lê duruma wan jî îmkanê wan jî kêm e. Bavê wî jî ne dibêje erê ne dibêje na. Yanî xwe kar dike tabî rewş tune be. Te dî berê savar bû kevçî di nîvî de radikirin digot ez dixwazim êdî bizewcim. Dije İslamê de çi ye ciyê vî çi ye? Peygamber aleyhissalatü selam gotiye keçik wextê ku yekê baş yekê qenç dîndar baş rast were Direng bûna wî baş nine, wî direng neyêlin, bira zû bizewice. Noqte. Belê. Sêdem yekî ku ji hişê xwe ve here bayilmiş bibe. Belê. Rojê wî dişkê? Belê rojê dişkê. Ku yek bayilmiş be rojê wî dişkê. Belê. Rojê dişkê ev e yalnız temaşevanê me viya baş goyê xwe bidinê kê bala xwe bikişînin. Rojî bi mana şikandinê ev e ku ê nan bixwe nîne. Ê rojiya xwe wextê heşî wî hat ser wî ê dewam bike. Û paşê ê rojekî qeza bike. Qeza bike. Belê. Seyde min, mala te ava be. Xwedê pêxember ji te razî be. Xweda ji me te razî be. Xwedê xêra te jî mezin bike înşallah. Amîn. Wisa nêzîkî deqekî du deqî me maye ji dema fitarê re. Belê. Em duayekî bikin ji ummeta pêxember re jî. Em bêjin amîn. Elhamdülillahi Rabbil alemîn ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbî em zeîf in, em belengaz in, Tu xweyîtî li me bikî ya Rabbî, tu me tenê neylî ya Rabbî. Tu qelbê me bi îmanê bixemilînî, tu qelbê me bi îmanê bi emelê salih bixemilînî, tu keç û xortê me îslah bikî, tu îman û emelê salih bi me bidî şirînkirinê, guneha, kufrê, fisqê, ficûrê bi me bidî tehlkirinê ya Rabbî. Tu îxlasekî tam me bidî me, ya Rabbî tu teqwa û selahetê bidî me, tu niyetekî qenc bidî me ya Rabbî. Tu usa şiûrekî bidî me ku em riza a te di ser temamê tişta ra bigirin û ya Rabbî tu me ji hiqûqê însana û ji hiqûqê xwe paqij bikî. Hiqûqê beşerê ku li ser me ye tu bigirî ser xwe ya Rabbî. Hiqûqê te yê ku li me ye tu tê bibuhirî ya Rabbî. Tu me ji her du hiqûqa paqij bikî, paqij me bigirî huzûra xwe, temamê alema Îslamê efû bikî. Temamê alema ummeta Îslamê bînî ser şiûra Îslamî, wan temama ji tengasiyê xilas bikî û me rûspî bî huzûra xwe. El Fatihe.